daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Tom. Tere. Te kuulete ja vaatate saadet numbriga 275. Ragnarit täna ei ole, nagu te näete. Ragnar on puhkamas kuskil Hiiumaal. Loiskleb. Püüdis juba hommikul kalama, vaatasin Facebookist. Mis Tom peab nüüd tulema siia. Üllatu, et mu nimi meeles on. Jah. Tokist vaatas. Tokis on kirjas. Tokis on õnneks kirjas. Mõtlesin tükkaega, kes see Tom on. Kes see tüüp on siin? No, nagu, et piinlik oleks küsida ka, vaata. Ei tea. Nagu on tuttav, aga kõrret ei vii nagu nime ja nagu ei vii kokku. Mm-hmm. Tom, mis sa teinud oled vahepeal? Mitte midagi. Nice. See on hea. Midagi ikka alati. Ei. Aga räägi sellest, kuidas sa enda konsoolid maha müüsid. Ma müüsin enda konsoolid maha sellepärast, et ma vahetsin endal seal toas, kus ma kõik need gamer stuff on, vahetsin endal mööbli välja ja enam mustavari konsoolid ei mõjunud sinna nii nagu ma tahtsin. Aga sa saad valgeid koost või? No, jaa, aga nüüd mul ei ole valgeid asemel mõtet osta, sest nii kohe tulevad uued konsoolid, nii et ma ootan novembrini. Või millal iganest ta tuleb? No, tuleb. Millalgi selle? No, holidays või? Holiday? Aga no, selle eest ma sain üle, oota, mille ma viimati mingisugust arvutit omasin, millega mängid oli võimalik. Ma arvan, et see oli Pentium 2, millega ta, ei, ilma naljata, viimati arvutnega ma arvan, et Pentium 2 taga ma mängisin viimati. See on päris hea. Meil täna just oli töövestluses, miski pärast toodi Pentium 2 välja. See on väga, väga fun fact. Aga tüün oli. Mm-hmm. Vot sellised lood, aga liigume siis kiirelt ka kommentaaride juurde. Avastasin ühe vana võla YouTube oli jäetud paar nädalat tagasi episood 248 teaseri alla siis. See oli siis periood, kui me ei teinud täis episoode. Rääkisime Escape from Tarkovist ja sellest, kuidas sellele nais tegelasi, sellepärast, et see on liiga suur töö. Pärtel kirjutas... Põhjused on väga lihtsad, enamus kõvad, sulgudes metall või kraamiliste plaatidega, kuuli või killuvestid on disainitud meestele ja on ka keskmise püstiga naistele äärmiselt ebamugavad. See eeldaks vähemalt kolme uue kuuli või killuvesti lisamist. Lisaks sellele, kuna mäng taotleb realismi, on väga raske leida reaalelust eksisteerivaid kuuli killuvesti mängu modelleerimiseks, mis soovivad keskmise püstiga naistele. See on väga oluline. Uh-huh. Ja nagu öeldud, taotab mäng reaalsust ja tarkvist toimub konflikt sarnaneb suuresti 2014-2015 Ukrainas toimunule, milles ei võidelnud märkimisväärne arv naisi. Aga palju võitles? See on hea küsimus. Keegi ikka võitles. Mõni ikka oli, jah. Ja see nagu... Kui mitte relvaga, siis mõttes. Mm-hmm. Sa vaatad mingi sellise pika pilguga. Ma mõtlesin, mis seal tuleb nende. Kui mitte relvaga, siis millega. Kui mitte relvaga. Mul on nagu selle kommentaariga see probleem, et kui võtta aluseks Eesti kaitsevägi, siis täiesti pohku, kas sa oled naine või mees, sa kannad täpselt seda killuvesti, mis sul antakse. Mm-hmm. Ei ole mingit... Täna uudistas isegi nutmist. Oli, et 46 naisterahvast liitus nüüd ajateenistusega, et see päris suur summa oli see. Nüüd argamat teha jälegi. Jah, mehed ei lähe enam kaitse. Aga siis tundub ja veitsin nagu lolli juttu. Ma just selle pärast ei pane mängu naisiga ole, ei tea. Ja pluss sa võid teha väiksema püstiga naised, sa ei pea tegema keskmise püstiga naised. Ja no pigem võibolla tõesti kui siis nagu rõhutada siis selle, et lihtsalt seal ei olnud võibolla palju naissõdureid, kuigi see on ka kahtlev arvestades, et see oli mingi üldmobilitsioon enam. Mm-hmm. Mobilisatsioon. Jah. Yeah. Kunagi rääkisime sellest põhimõtteliselt, lihtsalt oleks arendajatel lihtsalt mõelda, et jah, millagi kunagi tulevikus ja siis nagu lükkad selle vaikselt vaiba alla. Lihtsalt mitte selle asemel, et hakkad seal jaurama, et kuule, me ei saa, meil on ikka realism ja naiste tegemine võtab nii kaua aega. Ei no, selles suhtes, et mingi nagu point sellel kommentaaril on, et võibolla tõesti on siis nüüd ta päris elus killuvestid naistel on teissugused, aga üldiselt ma arvan, et Eesti kaitseväes ilmselt panevad ka need naised selle sama killuvestid. Ja panevadki. Ja ma pakun, et ukrainlased ka just ei jonniks, kui nad kodumeest võitlema. Ma arvan ka, jah. Naistel ei ole killuvestid, aga ma siis ei tule. Siit on kuidagi kitsas. Ja pigistab rinnad võits kokku, et kas äkki suuremat saaks või nagu naistele mingit eri mudelit. Seda nagu vaatan videomängudes, et sul on nagu täpselt rinnad on välja või siis on see mingi Princess Xena või mis see kunagi oli, selle nakkturvis. Ja need spiraalid on veel ees. Just. Aga liigume eelmise episoodi juurde. Running Otak on kirjutas YouTube'i. Tere,
Saate lõpus esitatud küsimusele, et kus ja kuidas saadet vaatan, vastaks nii. Varem sai kuulatud Level 1 kodulehelt audioversiooni, aga nüüd ei tahaks enam YouTube'i videoversiooni millegi vastu vahetada. Varem tegite ka aeg-ajalt videosaated ja ootasin neid hetki suure huviga. Visuaalne versioon saatest on kuidagi inimsõbralikum ja paneb rohkem saatele keskenduma. Loodetavasti jätkate iganädalase saate tegemist videoversioonis ka edaspidi edu ja jõudu. Edu ja jõudu. Ja nüüd me saame sulle lehvitada visuaalselt sellepärast, et see on videos. Ja. Välja arvatud need, kes kuulevad ainult audiot. Sinimaani, kuni Steni telefon vastu peab sinikaua filmi või? Jaa, mul on vaja uut telefoni, ma arvan, selle jaoks. Vähemalt uut telefoni, ja. Mitte kaamerat. Vähemalt uut iPhone'i. Jaa, kõige uuemat. Mille akulaadiot kaasas pole. Okei. Siis mul on vaja akulaadiot ka. Jaa. Liigume edasi Discordi Roadrunner kirjutas väike parandus. GeForce Now puhul peab mängu ikka ostma kuutas on ainult virtuaalse arvuti eest, mis tähendab, et see... Mm-hmm. Tiil, millest me rääkisime. Nagu... Ma ei ka mõtlema selle. Ma täna kuulesin järgi valmistasin ennast mentaalselt, et mõtlesin, et pole reaalne, et maksad 5 euri nagu kuus. See on jah, natuke siis saad kõik rits. Mängud, mis on. Ai, no selles suhtes mina sain aru, et seal on nagu mingi kindel valik neid mänge, mida sa saad seal mängida. Aga... Üks mäng. Ei, mänge siin on palju, aga lihtsalt ma... Supaplex. Fortnite 2. Nice, ainult GeForce Now'ga. Kus üles ma tegelikult lootsin, ma jõuan enne salvestus seda proovida seda GeForce Now'd, aga ei jõudnud. Et ilmselt järgmiseks saateks ma olen selle ära proovinud. Ma loodan, et seal on mingi trial. Väike teaser järgmiseks ja. Episoodiks. On küll, jah. Allan on proovida mängida. GeForce Now'd. Jah, aga ilma RTX-ita. Ilma RTX-ita, jah. No, siis ei ole mõtet. Koos RTX-iga on 5 minutit. Siis ikka kohe... Oota, aga mäng peab kohe olema. Kurat, siis mäng ma ei saa metro eksolist mängida. Aga ma ei saa aru, mis mõttes mäng, kuidas ta ühildub siis tiimiga ära, ütleb, et sul on see mäng olemas ja siis mängida. Ju siis. Ja. Väga veider. Ma kohe uurin. Okei, nii. Siis tuleb canceltada see Allani lubadus. Ei, ei episode. ma kindlasti proovin, aga ilmselt siis... Proovin ilma RTX, yeah. mis seal ikka. Aga see ei tähenda, et ma tegelikult mängin, ma lihtsalt proovin, kas ma saan mängida. Mingi 3 nädalat hiljem. Fuck, need konsoolid. Nvidia Now, mis ta oli GeForce Now. Now. Aga mul tunne, et GeForce Now, Nvidia Later. Ära spoilin. See on ka versioon, jah. Samal ajal, kui Tom teeb uuringut, siis Vihane kirjutas Discordi. Viskan ka esimese kommi siia Discordi siis. Ma olen harjunud ikka kuulama teid, mis ma ikka vahin. Muude toimetuste kõrval või autoga sõites on seda hea teha. Ehk miski autoversioon võiks jääda. Seni seda mul mugav teha olnud SoundCloudi kaudu, kuna sinna jooksevad ka teised saated mul kokku. Toetamise vastu ei ole midagi, viskaks vahest mõne mündi ikka. Kui miskeid lahedad meened ka välja mõtlete, siis vast ka mõne mündi rohkem. No näed siis. Ei, audioversiooni tegelikult nagu otseselt ei olegi plaanis... Mus on ära kaotada. Ei näe, mingil kujud ikka. Spotify kindlasti. Aga ma ei tea. Eks vaata, me nagu praegu me viitsi tõenäoliselt nagu seda SoundCloud ära kaotada lihtsalt. Kuule, see on kogu ajalugu. Selles mõttes, et räägib inimene, kes maksab Skillshare'i eest, kuigi ta pole kordagi seda kasutanud veel. See on ka hea. Maksan lihtsalt iga kuu. Aga kunagi võibolla on põhjust. Kunagi võibolla tõesti, jah. Täpselt samamoodi nagu ma igakord mõtlen, et oi, tegelikult nüüd ma hakkan EA Accessi rämedalt kasutama ja siis maksan mitu kuud sellest lihtsalt niisama. Sellega tuleb meelda, et mingi vist selle aasta alguses EA Accessiga oli ka see, et vaatasin, as ikka jookseb veel mul kontolt maha kantslisse. Kuhu need summad lähevad? Ja. Liigume edasi, Hirundo kirjutus, eelistan kuulataja YouTube'is, kui juba video olemas on. Samas kuulan ikkagi nagu podcasti muude tegevuste kõrvale, nii et ei tunne vajadust, et videos peaks veel midagi lisaks näitama. Tore oleks kuulda, kui aeg-ajalt mõni külalis esine ja või endine podcasti liige taas saates on. Kuuleb, mida ta vahepeal mänginud on ja mida arvab hetke teemadest. Fallout 76 algus oli, mis oli, praegu tundub igati korralik mäng juba, soovitan kõigil proovida. Ise alustasin alles juulis, kus siis on ühe tulekuga ja mul kõik toimib peale esimest 20 tundi. Oi, pleed. Olemas on huvitavad questid ja siis on annab eesmärgiga päeva ja nädala ülesannetes osaleda. Ainus miinuseni on, et teksti chati võimalust ei ole, suhtlemiseks tuleb rääkida või kasutada lihtsalt erinevaid emote valikuid. Veidi tüüt on, et tuleb tihti midagi süüa juua, aga sellega harjub ära pidevalt midagi kaasast tassida. Ma ei tea, kas te mäletate mingisugune, kui ma teist korda läksin Fallout 76 juurde tagasi, jälle saatsin selle prügi kästi enne. Siis selle aasta alguse poole, siis me hakkasime venaga uuesti mängima seda. Ja ma olin jumal nõus, täitsa äge oli.
et nagu lõpuks jõudsin selle, et no siis oli tulnud tegelikult see NPC, NPC update ka ära enne. Kas see Wastelanders oli vist ka juba siis välja saad? No see, jah, just enam vähem sama aega hakkasime, kui Wastelanders välja tuli. Ja siis, jah, nagu see, aga noh, see oli ka see, et NPC'd olid nagu tagasi jälle enne ja siis nagu kõik nende missioonid saamine, kõik see oli nagu palju ägedame, nagu intuitiivsem nagu tundus. Et selles mõttes, et mitte midagi, noh, veits on nagu mingite kohtade pealt pay to play nagu, et ma ei, nagu selles mõttes, et õiget stuffi saada enne ja grindi on, aga noh, millisel mängul seda ei ole jälle. Et jah, ma ka ei ütleks enam midagi halba selle kohta peale kolmandat katset. Oota, kolm on kohtu seadus. Aega siis võttis selle mängu aasta rohkem, kaks vist. Kaks aastat. Ei 2018 vist tuli välja see. Võibolla. Mina installisin selle enda Xboxile, kuna ta jõudis just Game Passi. Ma pole jõudnud veel seda tööle panna. Aga ei, siis teeme lubaduse järgmiseks saateks. Issand jumal, sul on nagu nii suured ambitsioonikad plaanid. No, muidugi peame ju tegema. Ei, aga mingi setskan on ka näge ja kui keegi, noh, okei, jälle mingi nagu maksmise teema veitsain, ja, aga viitsib nagu keegi nagu seltskonnast maksta selle, nii-öelda selle mängu subscriptioni eest, vaid see on nagu, mis selle asja nimi on? Fallout First. Sellest siis on lihtsalt see, et see on nagu private servu enne, iseselt ära lähed, siis tegelikult see jääb nagu privateks nendal kasutajatel, kelle kus mängisid enne. Ja siis kõik stuff, mis sa ehitad enne seal enda külasid asju, see on nagu alles sinna nii palju. Aga algus, kui me hakkasime tegema, siis nagu oligi see, et vend viitsi, et seda asja mängida, mõtlesin, kui ma olen nii uni, ma olen magama enne, põnks maja kadus ära, kuule, kus mu kopper on? Oi, please. See on küll veits halb. Päris, jah. Ja selles mõttes ei olnud nagu, mis ta mingi ka 10 eurtsi kuu, et nagu, kui sa ühte asja mängida, viitsi palju mängida, mingi seltskond, kellega mängida, tegelikult ta töötab hästi selle mänguna nüüd ja vist, ma ei tule küll ette, et ühtegi nagu siuksed pugisid või siuksed asja oleks on nagu, et mingi pinda käiks miski. Cool. Oktober 23, 2018 oli see kuupäev, kui Fallout 76 ilmus. Mis meil on? Veel paar kommentaari. XD kirjutas, autoga sõites GPS ja YouTube ei tööta koos, Spotify selles osas mul lemmik. Vahest muru niites ka pole pointi videot käima panna, aga muid asju tehes, näiteks süüa tehes, eelistan videot. See on mitmekülne. Ja, ainuke soovitus siit välja lugeda on see, et osta robot muru niiduk. Müügimees oleks kohe tööle, nagu absuul kohe lihtsalt plaks. Mul muideks on pakkuda väga hea tiil. Viis sõtti. Ja viimasena Qspire kirjutas, et tore oleks, kui ka SoundCloudi jääksite harjunud teid sealt kuulema. Mis Patreon ei puutub, siis miks mitte tehke muidugi, eks näis, kuidas läheb. Ma arvan, et nagu katsetuseks võiks ju millalgi teha. Aga tõenäoliselt siis peab natukene mõtlema, ei tahaks nagu teha seda ilma mõtteta. Teatud ära Patreonil. No põhimõtteliselt ei tahaks teha nagu Haade Tanel tegi, et siin on kolm erinevat tieri ja sa lihtsalt nagu annad mulle raha. Ja see ei saa nagu vastu selle just mitte midagi, et seal on kolm erinevat sõnumit, et aitäh. Bias, fuck you. Ja enam vähem, et tahaks nagu sisukam olla selles suhtes. Aga aitäh kõikide kommentaaridest, hästi tore, et mõtlesite kaasa. Just, ja aktiivsemaks läinud. Jah, et olite hästi aktiivsed ja nüüd on meil ka... Puhtelt on minu tulekul. Jah, aitäh Tom. Liigub mängude juurde. Ghost of Tsushima jõuab nüüd reedel, ehk siis homme poelettidele, mina olen selle läbi teinud ja arvustanud ja arvustanud seda, oho, vapsie lugesin ka läbi nahka. Ja ma ei teagi, ma olen nagu veits vastakatel arvamustel selle mängu suhtes. Ütleme ausalt, et kui ma seda sinu artiklit lugesin, siis jättis täpselt siukse suure küsimärgi õhku, et ühes küljest nagu tundub, et ma tahaks seda täega mängida, teises küljest nagu tekib see, et aga äkki see ei ole ikkagi nii hea mäng. Alustame, teeme kiirelt kokkuvõtta, see on PlayStation 4 viimane nii-öelda AAA mäng, kolmand isiku vaates seiklus märul avatud maailmaga möllad ringi 1274. aasta Tsushima saarel. Mongolid tungivad sisse, tahavad Jaapani üle võtta. Tsushima saar on siis see, mis seisab nende vahel. Sina oled samurai Jin Sakai, kes esimese nii-öelda lahingu käigus ellu jääb, ülejäänud samuraid põhimõtteliselt
tõmmatakse nagu liistule, neid oli seal mingi 80 selle mängu kontekstis. Wow. Ja siis algab sinu teekond selleni, et päästa enda onu, kes ka kinni võetakse mongolite poolt, mm-hmm. kes on nagu samuraite liider, ja siis ühtlasi ka terve saar. Saar on jõhkralt suur, seal on jõhkralt palju asju, see on kohati on nagu niivõrd overwhelming, et mõtled, et Jeesus, ma ei jaksa. Kas ta on siis veel suurem, kui on selle Horizon Zero Dawni oma? Hästi palju tõmbaks küll paraleele Horizon Zero Dawniga. Et, no, seda oli juba sellest nii-öelda E3 videost näha või mis iganes, et see on väga sellelik mäng, aga ma mõtlen just see, et kui ma Horizon Zero Dawn hakkas mängima, siis ma vaatasin, et issand jumal, kui suur kaart see on. Jaa, see on sama emotsioon, ma mõtlesin ka, nagu vaatasin see kaart, et okei, ja siis zoomid välja, et oh, ei, see võibolla ei ole nii okei. Nagu... Minu mõelest oli Horizon Zero Dawnis üks jumal hästi oli tehtud mingites mängudes, nagu seda ei... on kuidagi valesti nagu see storyline kokku pandud, aga need nii-öelda Horizon Zero Dawni fast travel punktid, nagu need avanesid täpselt või nagu sellest stooriga läks nii hästi kokku, et see kordagi ei tundud, et see lihtsalt mingit ainult jooksed. Mm-hmm. Et nagu seal oli nagu see mängu stoori ja see, kus sa nagu nende stoori punktid vahel liikuma pidid enne, mm-hmm. ütleme nagu main storyst rääkides, kui läksid, see oli hästi loogiliselt, et see oli tekinud seda, et ma nüüd pean teise kaardi otse jooksma enne või ma ei tea. Seal oli hästi huvitavalt tehtud see, et sa ei saa, noh, kui sa vaata lõpetad missiooni, eks, siis sa ei saa sinna järgmise missiooni juurde sellesse bonfireisse spoonida, vaid sa pead mingi poolmaad vist kõndima siis sa alles saad nii-öelda teha selle fast traveli, et seal jah, siuke väga kumaline fast traveli süsteem oli seal, plus sa pead neid mingeid magamiskotte või asju kasutama selle jaoks. Okei, neid asju mina ma absoluutselt mäleta. Ja seal oli hea see, aga noh, neid ei olnud keeruline, need oli üsna lihtne. No neid said suht suvaliselt kraftida või robotite käest või kust iganes sai. Aga seal nagu ei häirinud see tohutu suur kaart, mingites mängudes häirib ikkagi siin. Kas seal häirib või? Kas ta just häirib, aga lihtsalt see ongi nagu selline ülevoolavuse tunne, et nagu ta võiks olla väiksem. Mängisin selle mängu läbi, ma ei teinud seda nii-öelda 100%-liselt läbi, ehk siis mul jäi sinna mingeid valutamata laagreid ja avastamata nurkasid ja nagu näed, et seal on nagu pooled need avastamata kohad on mingi udu sees. Et siis kui sa nagu leiad midagi, siis see läheb nagu avaneb veits kaardil ja siis tulevad need nagu küsimärgid ja muud mingid asjad sinna esile. Et no, põhimõtteliselt sama nagu Horizonis on. Ja siis vaatadki, et seal on nagu selline sigri-migri, aga tegelikult see saar on veel tunduvalt suurem, et mida võiks avastada, kus sa nagu teoorias peaksid käima. No seal oli see, et sellised mängud on nagu mõren, see, et kui see nagu ei ole hästi, et need RDR 2 eks ju, oli see enam-vähem see, et kui pidi ühesest mäpi otsast teise kuskile minema enne. Püha taevas. Ja siis, noh, seal oli see probleem ka vahele, nii sul tekis mingi 81 kordi sidequesti sinna vahele enne selle kõrde reisimisega sinna enne. Ja siis oligi, et teine missioon, 14 tundi mängitud enne. Ja no, Jushimas veitsa on seda, et sul on liigud ühest missioonist teise. Mm-hmm. Siin see fast traveli teema on see, et kui sa leiad mingi punkti nagu ametlikult üles, siis sa saad sinna kohe hiljem fast travelida. Mm-hmm. Aga jah, sa liigud ühes punktis teise, siis tee peal nagu kõik, mis sul nagu vähegi läheduses on, tekivad sinna kaardile üles ja siis vaatad pärast, et sul on mingi 7 küsimärki ja nagu ajus tekib selline klõps, et kurat, et põhimõtteliselt mul ei ole neid vaja. Aga peaks. Aga nagu samas nad on piisavalt lähedal siin ühe punkti juures, et ma käin nagu nendes asjades ära. See veits meenutab nagu Witcher 3. Ja siis need küsimärgid viivad siit teisele poole kaarti kokku. Põhimõtteliselt, jah. Et see on nagu veits selline. Et need ei ole nagu niivõrd sisukad avastused, noh, kuigi osade asjade taga peitud mingid teised nagu elemendid, mida saad lahti lukustada. Mm. Seal on see bambusest läbilõikamine, mis annab sulle mingid... Ühesõnaga, sul on eluriba, seal all on mingid mumukesed. Mumukestega saad ennast tervendada ja siis kui sa nagu seda bambust lõikad, ühesõnaga, siin ei ole nagu seda nii-öelda automaatset regeni tervisel. Et sa saad nende mumukestega. Siis see on nagu Horizon Zero Dawnis, sa korjad põõsast neid lehti ja saad endale valmistada seda healing. No siin sa ei pea midagi korjama, siin nüüd mumukesi täidad sellega, et sa alistad vastaseid.
Ja siis sa saad, kui sa nagu lõikad neid kuridi, põhimõtteliselt ja lõikad neid bambuseid läbi, siis sa saad sellele mumukese meetrile lahtreid juurde ja kui see mumukese meeter on täis, siis saad uue mumukese juurde nagu igaveseks. Ja, siis on kuuma või allikad, kus sa saad suplemas käia ja siis see annab sulle nagu eluriba juurde jäädavalt. Siis sa saad haikusid koostada, mille eest sa saad lihtsalt mingi peapaela. Ja siis sa saad mingeid ritsikaid korjata, mongolite mingid esemeid korjata, mingid kirjasid korjata, siis sa saad mingid bännereid korjata. Siis seal on veel mingid kõlab nagu Assassin's Creed kahte veits. Erinevat tüüpi altarid. Üks on see rebaste oma, mis ma ei mäleta, mida see annab ja siis on mingid suuremad altarid, kuhu sa pead nagu otsa ronima. Mis on ala nagu mingi Far Cry 3 need tornid on ju lihtsalt sellised mitmetahulisemad ja siis on veel majakad, mida sa põlema paned mul juba aimus käib sõike mingi error see on vist see, mis kirjutsi palju asja see ongi nagu selles mõttes nagu overwhelmed ning mõtetud asjad tegelikult, mis ongi nagu paljude mängude probleem, mis on nagu suur avatud maailmaga. Et lihtsalt tegemise pärast teed midagi. Võibolla sellepärast mulle polegi väga sümpatiseerinud avatud maailmaga mängud. Ja, ta on nagu selles osas väga geneeriline, et ta ei paku midagi uut. Marvel Spider-Man tegi umbes sama asja, et nagu seal oli vähemalt see teema, et sul oli hästi lõbus ühes kohas teise minna. Svingida. Ja, et vihistasid ennast läbi linna, aga siin, noh, Ghost of Tsushima's on see, et sul on kohati hästi ilusad kaadrid, et jooksed hobusega üle mingi suure lille välja ja siis vaatad, et God damn, see on nagu jõhkralt ilus, et sul on kohati sellised looduskaadrid on hästi kaunid, aga kui sa nagu jõuad kuskile mingisse no ma ei tea, nagu see sellega üksi ei toida no ja Spider-Manis oli ikka kaart pisut väike, et sa panidki nagu see oli jasvult ikka väike teise. Või no see liikum oli piisavalt kiire võibolla siis nii pidi välja. No kaart ikka oli üsna väike ka. No selles suhtes jah, et Tsushima on ikka päris lahmakas lugu on selline hästi klišeeline kirjutasin arvustus ka, et absoluutselt kõik süsee pöörded, mis aset leidsid, nagu neid on võimalik 99% täpsusega ette ennustada nagu ma ütlesin sulle Horizon Zero Dawnis no see on nagu so and so aga siin on nagu selline, sa näed kaugelt ära et jah, see vend on kahtlane vend sa venda ei tasu usaldada ja see sellises stiilis vaata okay. Siis võitlussüsteem on nagu ta on kohati nagu äge, kohati on frustreeriv mulle meeldis see, mõõga võitlus on muidu nagu mõnus, ta on piisavalt lihtne aga samas on seal ka sellist nagu kompleksemat poolt kui sul nagu mida rohkem sa mängus eden, et seda rohkem tekib sul neid nagu võitluspoose või stantse, mis on mis iganes on ongi poose jah, nelja erineva vaenlase klassi jaoks et ühed on kilbiga, ühed mõõgaga, ühed on selle piigiga ja siis on nagu sellised suured musklisvennad sellised klassikalised hevid ja siis kakluse ajal pead nagu neid poose vahetama sellepärast, et lõpus on sellised massides tuleb vendasid vastu, kus on nagu kõiki nelja tüüpe seal madina sees ja lisaks siis saad kasutada mingid viskenugasid ja pomme ja suitsupomme ja mingid kolmandaid pomme ja kellukesi ja jumal teab mida veel need menüüd, seal on juba natuke raskem navigeerida sellepärast, et ma ei tea, sa pead mingit ühte nuppu alla hoidma ja siis nagu teise nuppu kallas valima ja see näiteks üldse ei tahaks seda mängida. Teisel pool on nagu see hiilimisseksioon ja hiilides ma tegin hästi palju seda, et tahtsin kellukest visata, mis on nagu selline nii-öelda, sa valid selle D-padiga, kui sul nagu see nupp on alla vajutatud, aga siis on nagu tavaliselt tunnustad ära ja siis vilistad, kutsud enda hobuse kohale ja vaena vaatab, holy fuck, mis siin toimub. Hobune jaoks põõsas. Ja siin on midagi väga kahtlust, ma lähen vaatama, mis värk siin on. Ma ütlen, et see nagu täpselt jääbki selline mulje, et tekib siuke kaheldav seisukoht, et nagu ühes küljest tundub ülituus mängija, teisest kohas, kui sa nagu kirjeldad neid mehaanikaid ja asju, siis nagu absoluutselt ei teki seda isu, et tahaks seda mängida. Mul tuleb täpselt mingi Sekiro. Peale välja nägemise. Stiil on väga hea ja kogu see nagu see samurai selle ajastu ja õhustiku tabamine, et see on nagu jõhkralt uus.
pluss nagu vaata iga see missioon on nii-öelda, neid klassifitseeritakse kui lugudena, it's a tale ja siis see algab mingi selline stiliseeritud pealkirjaga mingi jaapani keeles ja inglise keeles on ja siis mingi väga selline täpselt välja valitud kaader ja siis see lõpeb ka täpselt samamoodi, see, nagu, see tundub nii hästi, hästi jõhkralt lahe. Selline filmilik mäng. Mm-hmm. See on nagu jõhkralt filmilik, et kohati on nagu hästi oskuslikult valitud neid kaadrid. No, aga nagu selles on ongi, et kui sul nagu see temaatika peale läheb, siis on nagu raske mööda vaadata, sellepärast, et tegelikult ta nagu tabab neid vajalike punkte, neid dopamiini tekitajad, et oh, sa saad nimekirjas mingid kuridi asju maha kriipsutada ja siuksid värke. No, aga selles suhtes, kas, noh, ma ei tea, mul nagu Sekiraga oli see teema, et ta tundus nagu minu ajaks kuidagi siuke nii tühi või, et kuidas see nagu temaatika poolest see Tsushima siis on ta nagu täidlasem? No Sekiraga on veits raske võrrelda, see oli ikka siuke no, lihtsalt kuna see oli ainukene mingi samurai mäng, mis mul nagu hetkel meeldud oli, et siis lihtsalt see tundus minu ajaks nagu nii siuke tühi mäng. Ei, noh, kuna sul on vaata neid hästi palju neid küsimärke värke, siis ta ei teki kunagi sellist tunnet, et oi, siin pole, siin ei ole nagu mõtet olla või midagi teha. Aga see maailm nagu selles suhtes elab ka ikka, nagu mõtlen, et nagu et sul ei ole ainult see, et sul on mingi kindel see mingi vaenlase laager kuski. Ei, nad ikka aegajalt samu niisama ringi, siis sa võid otsa sattuda kinni püütud saare elanikele, siis keda sa päästad ja siis kes ütlevad, et siin on üks laager ja siis nad nagu see nii-öelda omakorda avab sulle mingi kõrval missiooni näiteks. Ja siis eks siis nii-öelda neid juhuslik asju on, on seal ka, okei. Ja seal on nagu veits on seda, et kunagi rääkisime siis, kui see viimane suurem gameplay trailer tuli või noh, mingi gameplay video, mingi, mis ta oli mingi 17 minutit ja me võrdlesime seda natukene Breath of the Wildiga, et seal oli ka seda, et seda kasutaja liidest ei ole ja see lihtsalt lähed sinna, kuhu sa tahad, näed silmapiiril mingit, ma ei tea, suitsu ja siis mõtled, et oi, äkki seal on midagi. Aga seda ma mõtlen nagu see mulle Breath of the Wildi juures nagu räigilt meeldis, et sa saad nagu teha enda jaoks sellel maailmas liikumise nagu täiesti seikluseks. Mm-hmm. Ma arvan, et Tsushima ei ole seda sellepärast, et selline asju on hästi palju. Et lihtsalt, ei, no, me tuleme kogu aeg selle sama punkti juurde tagasi, aga lihtsalt see ongi. Asju on palju. Asju on nagu natuke liiga palju, et kui Breath of the Wildis on see seiklemine tundub See tundub nagu see oleks su aega väärt sellepärast, et sul ei ole iga 2 meetri tagant mingit uut asja. Sa lähed, käid selline pikka maa maha ja siis isegi kui sinna kohale jõudes ei ole nagu mingit meeletult suurt varandust siin ootamas, siis ikkagi on nagu mõtled, et nüüd ma nägin ära, et see oli nagu lahe. Mm. Aga Tsushimas ongi see, et sa lähed nagu astud 2 sammu, oi, siin on rebane, tahab mind sinna kuredi altri juurde viia, lähed käid seal ära ja siis vaatad, oi, kõrval mingi linnuke lenda pea kohale, kes viib mind kuskile, ma ei tea, surnuaeda, kus on need kriketi puurid ja ma ei tea, mida iganes veel. Et see on lihtsalt, et sul ei anta rahus avastada seda, et sul on kogu aeg mingi keegi nagu, keegi keeb pinda ja suunab sind kuskile. No jah. Okei. Okay. Mm-hmm. Ma ei tea, mõtlen veel selle mängu osas. Ma ütlen, et see on nagu see on esimene mäng, mis nagu tekitab siukse emotsiooni, mis no, ma nagu ei oskagi seisukohta võtta, et kas ma tahan mängida seda või ma ei taha. Ma ütleks, et selle mängu mängimisega ei ole kiiret. Mm-hmm. Et võtame siia kõrvale, et Last of Us 2, et sa tead, et selle mängu kõrval on nagu mingi suurem diskussioon, millest sa tahaksid tegelikult võimalikult kiirelt nagu osa saada, sest mida rohkem sa ootad, seda rohkem sulle, ma ei tea, paljastatakse mingit asju ja need tunduvad nagu väärtuslikumad paljastused kui need, mida sa võiksid Tsushima puhul kogeda, et siin ei ole nagu midagi üllatavat selles suhtes, et see on nagu hea mäng, aga siin ei ole nagu, see ei tee kunagi midagi suurepäraselt, et ta teeb hästi asju. Kindla peale minek, no. Jaa, aga ta on nagu, jaa, ta on hästi selline kindla peale minek, ta on hästi turvaline mäng, et kunagi kui see jõuab PlayStation hits, ta on mingi 200 eurot, siis nagu jaa, go for it, kindlasti. Okay. Aga praegu olenebki sellest, et kas sulle meeldib nii-öelda samurai teema või mitte. Uh-huh.
Positiivne on see, et hästi minimalistlikult on mingit sürrealistlikult jampsi. Eks siis tal ei ole mingit sellest niioliku või sekiroliku, et siin on mingi teemonid ja mine nüüd võitle endaga. Draakonid ja teemonid. Ja, ja. See okei, see tegelikult mõjub veits rohkem. Et samurai mängu puhul nagu väga ei tahaks mingit teemonite ja mingite muude jurakatega kakelda. Kui ainult unenägudes. Kui ainult unenägudes. Võt. Täis kuu ajal unenägudes. Jah. Okei. Okay. See läks väga sügavmõtteliseks. Jah. Lisaks Ghost of Tsushimale olen mänginud Bloodstained Curse of the Moon 2 natukene. See ilmus eelmisel nädalal. See on siis 8-bitine platformer. See on okei. Okay. Kas parem kui esimene? Ma ei mäleta nagu väga esimest. Ma mäletan, et see mulle nagu enam vähem meeldis, aga teise osa puhul, ma ei mäleta, kas see nagu hüppamine oli täpselt sama, aga teise osa puhul tuleb nagu välja see, et sa pead nagu enne hüpet investeerima sellesse hüppesse, et sa ei saa hüppe ajal nagu midagi ümber mõelda. Minu mõelest esimeses oli sama asja. Okei, siis see on nagu, jah. Kurb, et seda oleks võinud parandada sellepärast, et ma olen nagu väga palju kuskilt platformidelt mööda hüpanud sellepärast, et nagu arvestad natuke valesti ja sa nagu jääd lootma nendele teistele mängudele või nagu sellel nendega kaasnud elamusel, intuitiivselt, et jah, et oh jah, ma kurati hüppan ja siis kui ei saa, siis ma muudan ennast nagu vahepeal ära, aga ei, nope, sa pead kohe sooritama. Selle teise osa valguses proovisin noh, üle pika ajakura seda esimest osa ka mängida, siis see oli siuke hea nostalgiline laks, sest ma, siis kui ta välja tuli, siis ma 3DS-i peal mängisin seda ikka päris palju. Aga noh, läbi tegemata ta ikkagi, sest need bossi võitlused ei ole seal just eriti lihtsad. Jep. Nii, need olid minu mängud. Ja. Tore. Tore, et sa mängisid. Mida sina mängisid? Ma mängisin põhimõtteliselt tutikaid mänge. Tutikaid esimest mänge. Korda arvuti peal. mis sa mängisid? Selle arvuti peal. Ei. GTA 5 mängisin. Nice. Klassikaline. Aga noh, kuna kunagi ole konsoolid oli mõnelik moodid olnud, siis me esimese õhkuda viskisin nii palju moodi peal, et siis tegin reinstalli. Siis olin targem jälle, tegin uuesti. Siis avastasin mingi, ei, need tegelikult mingi päris ägedid asja oli ja noh, kõik teavad aina, et igased asju, päris mitte mingi Hulk moodaga üritasin natuke realistlikumaks asja teha. Kütus saab otsa autoru. Nice. Keset, mis jõne nüüd usse. Kas sa online ka proovisid? Ei online proovinud. Pole ka online mänginud. Ma ei tea, jah. GTA 5 online probleem on alguses peal on see, et mul ei ole kannatust oodata lihtsalt. See on roppu ootamise aeg. See on ju õhkeri, kui kõrdi mäletan selle alguse aega, siit vennad ootasid nagu tunde osad. No ongi. Lihtsalt, et oh, äkki nüüd saab. Äkki mõni tuleb nüüd siia mu kõrdi internet või online reissi kuskile. Põhimõtteliselt mul oli GTA 5 kunagi PS3 peal, just Janni, kes sain isegi selle. Ja see oligi esiteks PS3-le see fucking mäng installis terve päeva. Ja siis kui ma tahtsin korra online proovida, siis ma ootasin mingi pool päeva, siis ma pain lihtsalt lõpuks mängu kinni. Yeah. See on tei viitsi. Selles mõttes online seal jah, et vaata, nüüd nad on nagu mingisugune pool aasta vähemalt on juba nagu tootnud nagu sinna free roomi nii-öelda contenti juurde, et sul on seal ka teha midagi. Aga alguses oli ikkagi see, et nii-öelda seal free roomis oli ainuke asja, mis teha oli killide 11. Või siis nagu 15 minutit järjest oodata mingisugust missiooni algust ja plus loading screenid. Siis üks asi kindlasti, mis ma mõtlesin kunagi, et ma tahaks arvuti veel läbi teha, on Fallout New Vegas. Mm-hmm. Siia maani sama jah, ülla. Mingisugune 8. kord vist. Eelmised 7 olid kõik konsoolide peal. Panen New Vegas selle moodika peale, siis ta on päris hea välja. Sinna veel jõuab. Siis natuke uuem, mina ei tea, millal nüüd see jõudis, meil oli Beam NG, see on see, kus auto hästi realistlikult tagasi vist äkki või? Beam NG. Never heard. Autod lähevad hästi realistlikult katki ja see terve mängu mõte ongi see, et on kõige realistlikuma damage mootoriga mäng nii välja. Never mind 2013. No jälle 2013, kõik mängud on 2013.
Ja aga mul oli muidugi see, et siis kui ma Steamis 2015, nii et ma ei tea, mida usandada. Arvuti sain, siis juhuslikult ma sain samal hetkel, kui oli Steam Summer Sale, nii et läks kõik, mis vaja oli, said 7 euroga kätte enne. Sa oled üks neist haruldasamatest inimestest, kes saavad nagu Steam Summer Sale'i täisväärtuslikult. Ära kasutada, kes ei ole ette ostnud midagi enne. Et nagu ülejäänud inimesed ja ülejäänud on lihtsalt sellised, noh, ei no tahaks, olemas juba. Aga on mul pigem oli see, et sõber kirjutas mulle Summer Sale'i ajal, et ma atsin su vistlist, et nagu what the fuck mees, et jube kurb on, et sul on ainult seal kaks mängu, mis on ka nagu mingi sul juba olemas. Okay. Ei, B-mängi on tüünene, selles mõttes seal saab igas lollise teha, et ta ongi selline väga sandbox mäng ja väga ägedalt lahad katki ja üli äge nagu see mootor on küll seda ka. Ja siis Summer Sale ajal sai ka kiiresti soetatud NBA 2K20, mis oli 49 euro pealt hinnatud 7 euro peale. See on hea deal. Ja siis, noh, kuna see on üks mäng, mida ma nagu pidevalt mängin nii, et siis ta võiks olemas olla, ta oli olemas ja väga ilusti töötab ja täpselt samasugune mäng nagu ta konsooli peal on. See pall läheb korvina. Aga saab moodi ta vähemalt. Ja siis üks panid ka 300 moodi jälle peal. Ei, seal nagu seda pidi see, no visuaalseid seal väga ei ole, no ainult nagu need cyberfaced, et see on vähe reaalsemaks, aga need on ägedad, et neid rostereid saab nagu moodidega teha, niimoodi, et sa nagu terve selle NBA, näiteks kui sa mängid My League'ine, siis terve selle viie, näiteks 96. aastasse, siis kõik need platsid, särgid, mängijate näod, kõik rosterid, ongi nagu täpselt sellest mõelda, ja siis tuleb mingi üüber nostalgia laks peale, enam vähem mina võtsin kossukaardid välja mõte enne. Mm-hmm. Ja see tundub nagu retstöö ju tegelikult. Mõtlu kaua see aega võtama. Seal ongi, aga üks, seal mingi paar venda, kes nad nagu teevad neid, ja nad teevad nagu väga hästi tõesti. Mm-hmm. Et niimoodi, et sul on etkis see scoreboard, mis all on näin, ja on ka mingisugune ABC, kunagi ABC kandis üle NBA, siis tuli ka, et nagu, kanal 2 tuli silmete, kus oli ka nagu see üli halva kvaliteediga. Ja siis nad on isegi näiteks selle nagu score muutub, ja siis on teinud selle, kuidas see score muutub animatsiooni ka, siuke nagu 96. aastal oli see enne seal. Ja siis no, need on niimoodi ägedad, enne kuidas kunagi mingisuguseid 96. aasta animatsioone tehti. Mm-hmm. Selle ajal mõeldi, jumal äge, number keerab teist pidi, eks ole, mingi üli aegliselt tõksutades. Aga ei, selles mõttes NBA on, jah, ta näeb, selles mõttes ta näeb tundub parem välja mul, kui ta kunagi konsooli peal on näinud enne. Ta on kõrgema frame rate'iga, millega on nagu parem mängida korvpalli mängu ja reageerida ja seal on need ägeda need historic rosterid asjad, mida teha, et seal on nagu põnevust on rohkem kindlasti konsoolide peal. Mm. Rääkis korvpalli kaart, siis ma jaanipäeval lappesin ka ma nägin seda pilti. Päris ikka korralik nostalgia laks oli. Yeah. Ma pole enda omi üles leidnud veel. Kus need on? Kus need peaks olema? Burningul on üldiselt asjad. Hea küsimus. Ma arvan, et kuskil vanemate kodus ta on, aga kus ei tea. Yeah. Ei tea. No kõik aga, jah. Need põnevad viis mängu aastast 2013. See on jah. Ja üks aastast 2020. Ei, see on aastast 2019. Ei, aga see on ikkagi 2013, ärge sellega väielgi. No jah, mudel on sama. Ja no selles mõttes, et GTA 5 jõudis PC peale 2015, nii et põhimõtteliselt on ikka uus mäng. Tutikas. Mm-hmm. Moodid on tutikad. Väga tutikad. Alla, mis sa mängisid? Mina mängisin Witcher 3 ja see kord arvuti peal ja jäängi seda arvuti peal ja võib-olla ka Switchi peal mängiva. Mm-hmm. Ma arvan, et see nagu see üleminek on rit. Jah, on, aga samas sa annad andeks selle, et sa saad Witcherit mängida põhimõtteliselt ükskõikus. Mm-hmm. Et see nagu kompenseerib selle. Ja noh, ütleme niimoodi, et ega sa anyway handheldis ei viitsiks seda mingi 4-5 tundi ütti mängida, et siuke hea võibolla tunnine sessioon seal Switchi peal teha on täiesti talutav. Mis siis juhtub? Lihtsalt jaksa hoida seda Switchi käed. Sa hakkad kontrollimatult ropsima. Seal on esiteks see, et graafik on väga juba frame rate on Switchil kohutav. Ja siis on ka see, et tegelane kui ka tekstid on mega väiksed, et nagu reaalselt
Sa isegi proovisid. Siis oligi veel see, et ma avastasin Switchi peal peab nagu gamma täitsa põhja lükkama, et üldse midagi näha. Sest muidu, on, kui sa paned selle nagu arvutil on see mingi keskel või mis seal on, siis nagu sa ei näe mitte midagi. Siis on kogu aeg nagu öösel mängiks. Et see on niisugune päris huvitav. Aga jah, arvuti peal ütleme niimoodi, et kuidagi tekis suurem huvi, siis see kaadrisagedus oli parem ja näeb isegi Full HD-s palju ilusam välja kui Xboxi 4K-s, nii et... Damn. See on... Assetid on meits paremad. Mm. Need on rohkem. Aga muidugi tore on vaadata, et mis ta on nüüd 5 aastat vana mäng? Jah. 2015 ja. Oli ta, et, jah. Jätkuvalt on mingid siuksed... Lõhe aasta mäng 2015. Jah. Totrad siuksed vead on meil seal sees, et tahad hobuse selga ronida, siis keralt on kuskil lihtsalt keset mingit viljapõldu kellegi otsas ja siis teleporteerub järsku hobuse otsa. See on päris hea. Siuksed südant soendavad asjad. Isegi Andri ju tegi selle video vist ka nende paagide kohta. Jah. Et no, analoogsed asjad on seal. Rääkides hobustest, siis Tsushimas korduvalt andsin hobusele mõõgaga sellepärast, et see on kõik suured tegevused käivad R2-ga, aga ma olin harjunud, mis iganes lähtuvas siis oli see kolmnurk vist, et hobuse selgema minna. Jah, ma olin sellega harjunud. Ma mängin hetkel Witcherit hiire klaviatuuriga ja siis vajutsin kogemata vale klaffi ja andsin ka hobusele. Ei, tegin seda Ignit või mis on see tule maag ja siis ma seisin täpselt samal ajal hobuse taga ja sobun andis jalgadega mulle ja siis kerat lendas lihtsalt. Ma mäletan kunagi mängisin Red Deadi ja siis ma tapsin enda hobuse ära kogemata sellepärast ma tulistasin hobuse seljas vastaseid, aga kuidagi see sihik, nad kuidagi liikus niimoodi, et sihik liikus täpselt hobuse pea peale ja siis ma vajutsin selle hetkel päästikut. Sa on julm. Jah. See oli päris esimest korda reeteedi mängid oli nukkri sellepärast, et ma püüdsin selle alguses selle ilusa hobuse kinni, mis on nagu mingi loogäigus vist oli see missioon. Ja siis ma olin nagu peaaegu terve mängu ja siis ühes missioonis pidi ta nagu kuskile, ma ei tea, rongi taha jooksmeetma või midagi siukest. Ja siis ilma sellepärast. Ja siis ma ilma sellepärast, et ei tulnud kunagi tagasi. Jah. Kas on mingi lapsepõlve traumat ka sellest? Jah, tõenäoliselt. See on mängu trauma. Mul oli sama. Said ilusa kiire hobuse. Siis... Peaks kirjutama kuskil sotsiaalmeedias Fuck you, Rockstar Games. Ja, kuhu mu hobune ei... Kus mu hobune on. Ja siis ennast onlineis klooniks riietuma. Ja. RDR onlineis. Aga tulles Witcheri juurde korra tagasi, siis ma ei tea, ta on nagu jätkuvalt 5 aastat maha mäng küll, aga ta näeb ikka nagu jõhkralt hea välja, eriti need mingid päikse loojangud ja asjad, et see on nagu täiesti müstika, mis CD Projekt Red sellega on teinud, et... Ootan mingis mõttes Cyberpunki ka, aga ma ei mängi nüüd selle pärast seda, et ma pean mängima CD Projekt Redi selle suur hiti ära. Ma pean tarbima, ma ostan kõik venti lisapakid ka, mis teil iganes olemas on. Kõik kaardid ostan ära. Kventi kus juures ma ei ole viitsinud kordagi seal enam mängida. Mul on lihtsalt see, et ma tahan selle mängu lõpuks läbi teha. Põhimõtteliselt see mäng oli mul juba siis, kui ta välja tuli. Ja siis, kui mul save game kaotsi läks, siis ma nagu ei viitsin ta nagu kuidagi uuesti alustada. Et... Mul oli Tsushima lõpus oli see, et oli mingis templis, seal on ka missioonid ja siis mingi kõrval missiooni vend iga kord, kui ma kõndisin mööda sellepärast, et ma läksin mingi tüübi juurde, kes mu vibu parandab. Iga kord ütles, sir, please, siis ma olen niimoodi, et ära räägi minu, palun ära räägi minu. Ma ei taha. Preston Gravy jälle. Põhimõtteliselt jäägi sõkest. Võt. Aga jah, rohkem ma ei ole jõudnud väga midagi mängida. Võt. Enne veel kui uudiste juurde liigume, siis level1.ee, seal on viimasel ajal nii mõndagi tekkinud. Ja kõigepealt Toki Toki Loserite klubi uhius podcast, episood 28 vist. Siis mina kirjutasin The Last of Us 2 ühest konkreetsest elementist, mis mulle väga meeldis. Ja sel nädalal, käimas oleval nädalal toimub meil Nintendo nädal, mis tähendab, et iga päev ilmub uus Nintendo teemaline artikkel ja uus Nintendo teemaline video, mis tähendab seda, et youtube.com/level1ee sealt võite leida. Fakt ka. Hästi palju videoid ja sotsiaalmeediasse jõuavad huvitavad Nintendo faktid. Kas kodukale neid ei tunda? Ei. Okay. Ei jookse kodukale sisse niimoodi. Aga kunagi võiks joosta.
Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad täna, ehk siis 16. juulil Superhot Mind Control Delete, mis peaks olema siis mingi järg / remake esimest osast. Ma ei saanudki päris täpselt aru, mis ta on. Superhot. Superhot, jah. Kas? Okei. Okay. Ehk siis see on esimese originaalversiooni omanikele tasuta, nagu ma sain aru veel. Ma ei saa aru, on ta lisa siis? Ma ei, ta on nagu eraldi seisem, ta on nagu järg, aga samas uus versioon. Ma räägin, mina, ma isiklikult ei saanud sellest päris täpselt aru. Okay. Viki ütleb, see on lihtsalt kõike rohkem. No näed, siis ta on nagu nii-öelda nii ja naa. 17. juuli Ghost of Tsushima, PlayStation 4, viimane 3K mäng. Ja Paper Mario The Origami King jõuab Switchile täpselt samal kuupäeval. Ja 23. juuli on Rogue Legacy 2 Steam Early Access algab ning Carrion jõuab PC Xbox One Switchi peale. See on siis Devolver Digitali Vader platformer Metroidvania võibolla, kus sa oled mingi suur monstrum. Saad kehastuda tulnukaks. Saad kehastuda mingiks asjaks, mingiks lihamassiks, kombitsatega lihamassiks. Mis tundus tegelikult väga tuus mäng. Ja see tuleb Xboxi peale Game Passiga. Jep. Et tasub proovida. Kimpes on päris hea asja, jätkuvalt. Aga räägime asjadest, mis on head. Allan, sulle raudselt meeldib. meeldib see asi, et eelmisel nädalal leidis, oli eelmine nädalaline. 12 on või? See oli see nädal. Sel nädalal. Jeesus Kristus veelgi värskem. Esmaspäev oli see vist. Või oli pühapäeva õhtul või? What eba? Ühesõnaga just alles hiljuti toimus Ubisoft Forward, ehk siis nende asendusaine ära jäänud E3 pressikale. Oli siuke tore digitaalne kompilatsioon erinevatest mängudest. Ma sain Watch Dogs 2. Ma ka. Päris äge. Ma ei võtnud. Aga good for you. Saab moodi makkad. Aga liigume edasi jah. Ühesõnaga see algas pre-show'ga, kus mängiti mingi pool tundi mängiti Trackmaniat, seda uut, mis väljas on vist, ja see järel räägiti Trials Risingu uuest DLC-st mingi asi on Welcome Back to the Gigatrack, mingi siuke asi. Päris äge riim. Ja Division 2 on mingid kummipardid. Ma ei mäleta, mis case sellega oli, aga nad näitasid seal hästi palju mingid kummiparte. Nice. Ja The Crew 2 on mingid jura juurde. The Crew 2. Parim oli see, et sõber ühes chatis küsis, see mäng elab. Ja podcasti salvestamise päeval, ehk siis 15. juulil, saab Ghost Recon Breakpoint lõpuks ometi AI kaaslased. Siia maani ei olnud, jah. Jeesus Kristus. Jeesus. Happi. Nüüd kret alla neile meeldiv Ubisofti mängud ikka. Mul oleks nii piinlik, et ma lihtsalt lasaks uudist välja ja ütleks kellelegi, et nüüd on AI kaaslased. Teeks lihtsalt vaikselt patchi ja oleks kõik olas. Sa ütled seda, aga Ubisoft arvas teisiti. Mitte ainult nad ei kuulutanud seda nagu eraldi välja. Nad avaldasid teaser trailerile. Ja. Mis kuulutas välja selle AI kaaslased. Oota, mäng on aasta vana, eks? Umbes? Ei, oktoobris kuskil vist ilmusega. Okay. Et ühesõnaga sul... üheksa kuud oli see. Et ühesõnaga sul võttis nagu kaaslaste tegemine 9 kuud aega. Inimeste tegemine võtabki 9 kuud aega. Aga point on sellest, tegelikult see mäng ei ole väga palju erinev Wildlandsist. Ja, ja seal oli alguses peale ilust olemas. Ja, tõsi ka. Ja töötas väga hästi. Jep. Tom, sa tegid praegu, tegid maailma suurima avastuse. Ubisofti mäng ei olegi erinev. Kui Ubisofti mäng. Aga võibolla nad mõtlesid, kui ärme täpselt samasugust mängu tee, ärme tee, võtame need ära. Et lisame hiljem nad, et siis inimesed mõtlevad, et milline lisa. Me võitsime praegu nii palju. Ma ei usu, et nad oleks neid tegelikult lisanud, kui see kõrdi esmane kriitikarahe poleks olnud nii karm selle suunas.
Samas, kas Ubisofti reaalselt kotib ka see kriitikast, nagu nii ju treivad täpselt ühesuguseid mängi iga aasta. Natuke kotib, jah. Sellepärast, et minu mõelest neil oli ju enne nagu seda breakpointi tagasi, et oli see plaan, et te hakkame tegema neid selliseid lugusid, kus meil ei ole, või noh, selliseid mängi, kus ei ole nagu otsest lugu, et mängija ise kujundab selle loo, et mis tähendab, et tegelikult ei olegi nagu midagi väga, väga seal sees. Ja, ma võin sulle rääkida seda, miks ma Division 2 üldse ossin. Nii. Põhimõtteliselt ma vaatsin seda Division 2 devide intervjuud ja siis tüübid räägivad, see on jumala tõsi meel, et no mis mehaanikad ja asjad juurde lisata, ma see ekraani ja tatt jooksin, ma olis nii tuus, ja siis kui käima panen, fuck, see on sama mäng. Rääkides samadest mängudest, siis Watch Dogs Legion. Tundus tuus, maailma ei tundus siit oks lähe. Pärast on võiks nagu üldse samamoodi breakpointis ja ilgi Spindle Islands oli sellepärast äge, et seal nagu oli ikkagi inimene, kelle vastu sa nagu 99,9% ajast nagu võimlesid. Breakpointis käis nagu ilgelt see pinda, et need trooni nagu ilmusid kogegi kusagilt välja näe. Ei saanudki nagu rahulikult oma asju teha vahepeal. Sõidad autoga, la, auto lendab õhku, no tere Tallinna. Ja mul tõenab see Legioniga ka, et nagu võiks, et tehnoloogia võist, nagu kõik üritavad mingi Cyberpunki mingi laineharjal nagu veid purjetada sellise stiiliga. Et nagu lihtsalt, et võiks jah, natuke, noh, Ghost of Tsushima arvatavasti seda ei tee, aga... Ei, seal ei ole ühtegi drooni. Kahju. Ubisoft raudselt oleks pannud. Ghost of Tsushima on parem Assassin's Creed ja mäng kui Assassin's Creed. Väga hea. Nii palju see on juba palju lupav. Mis teile meeldib Watch Dogs Legioni juures? Võibolla see temaatika veits. Noh, langesidki läks. Küberpunktlik London siis. See, pigem jah see setting, et London läheb võibolla peale. Et see tundus nende videote järgi tundus nagu selline lõbus asi olevat. Aga jah, see on hästi veider, et nad kasutasid mingid, kuskil mingis promos kasutasid mingit holokausti teemalist tsitaate kuskilt. Jaa, see oli veits juba. See on veits juba tone deaf asi, et kui sul on nagu hästi tõsin mäng, siis jah, why not, nagu võib seda vabandad välja, aga siin ei ole nagu mingi see teema, et meil on väga rusuv maailm ja siis kuredi videos on see, kus vana mutike läheb annab su kuredi uppercutti mingi tüübile. Mis ma tähele panin selle mängu näitamise juures oli see, et pole kordagi varem tähele pand Ubisofti mängudes, aga tüüpidel ei liigu juuks, et noh, selles suhtes ongi see, et kui mingi tuul puhub või nagu kukud või midagi, see soeng on täpselt staatilises asendis kogu aeg, et see oli hästi veider, mis ma tähele panin. Äkki, oli beta gameplay. Võib olla. Beta mailplay. Mailplay, mitte, et see oleks nagu siuke dealbreaker, sest noh, anyway on mängud samasugused, aga lihtsalt see, et nagu mitmes mäng see neil juba on? Watch Dogsil on kolmas. Watch Dogsil, aga muidu nagu üldiselt selle valemi järgi ma ei tea, mingi 47. Ei, aga võibolla see valemi näegi ette, et sul juuksed liiguvad. Võibolla tõesti, äkki tal oli lihtsalt seda kredi vahapandud, jah. Võibolla tõesti. Just. Äkki see on nagu selle valitsuse poolt määratud, et me jälgime siin kaamerates, kui sul vaha ei ole, siis tulevad mendid ja murravad su maha. Või maski, jah. Teed mausi maski. Eriti just seda. See on ainult kaks, et teerit on maski. Brawlhalla on see kaklusmäng, see 2D2 kaklusmäng, mis neil on, see saab crossplay kõikide esemete vahel. Kas keegi mängib üldse? Tõenäoliselt ikka, see on free to play. Aga see on uusi tegelasi, uute tegelasi tõesti maksad. Elite Squad, ehk siis see Sam Fisheri mäng, see mobiilimäng jõuab 27. augustil meieni. Kus sa saad kõigiga mängida? See ongi meie uus see Splinter Cell. Jaa, lõpuks ometi. Jaa, me alustame sealt. Hyperscape on avatud betas PC peal, see on Ubisofti see Battle Royale mäng. That's about it. Ubisofti jookse? Jah, me ei ole veel proovinud. Assassin's Creed Valhalla videot näidati, mida me oleme põhimõtteliselt näinud. Jah. Mida me eelmisel korral lahkesime. Pärast seda forwardit tuli ja see 30 minutiline gameplays, ma olin see, et tüübid nagu päriselt kogu internet juba põhimõtteliselt nägid seda. No jah, aga nüüd sa saad seda ametlikult ühes jadas ja kõrge kvaliteediselt näha. Jah. Ja siis Far Cry 6.
mis oli ka tegelikult lekkinud enne. Mis oli ka lekkinud enne. Plus enne seda ju lekkis Assassin's Creed'i ilmumis kuupäev oli ka, mis oli november 17. Kaks päeva enne või? Jah, kaks päeva enne midagi lekkinud. Kuskil keegi pani instasse mingi konto, pani instasse selle. Ja jah, Far Cry 6 lekkis ka täpselt niimoodi, et siis Ubisoft oli sunnitud sotsiaalmeedias nagu õrritama, et jah, näitasid seda Giancarlo Esposito tegelast, kuidas sigaretis ütles, et see you at Ubisoft forward või midagi sellist. See mõte, et Far Cry 3 plus 3? Jah, Far Cry 3 plus 3. Mida mõte, see cinematic trailer setting kuidagi meeldis. Jah, ma lugesin kusjuures enne ühte... Mis oli? Narrative director vist oli, jah, Far Cry 6 narrative director Ubisofti enda lehel oli mingi intekas mm-hmm. ja siis rääksid pikalt laias sellest, kuidas esimest kord on Far Cry mängus nii-öelda suur linn, ehk siis see pealinn, kus see diktaator, yeah. Diktaator nagu pesitseb. Ja rääksid sellest nii-öelda poliitilisest olukorrast ja kuivõrd nagu masendav ja tõsine ja rusu see olukord on. Ja siis oli nagu complete 180 täpselt nagu see, täpselt tõmmati jut selle kõrredi, oota, ma ütlesin selle nime välja, jut läks edasi, Jeesus Kristus, Chorizo kohta, kes on see ratast, oli ka koer. Ega hea mm-hmm. Oota, kes Far Cry uues või see viies oli see loom seal Boomer jah. Ja siis seal oli karu ka vist leopard jah, Jeesus Kristus aga... mulle viis meeldis seal tegin kõik achievementid ära Jeesus Kristus aga sa kolm olid mänginud ja ikka olen mänginud Ja selles mõttes, et aga see ongi nagu see, et ma üritan nagu nendega ikkagi sellist pikki mäng... vahet hoida. See mitte pikki vahet hoida. Nelja ma ei viitsin mängida, nelja mulle setting üldse ei meeldinud. Mm-hmm. Aga... Mis vist poole peale nelja? Jah, aga viis oli, ma ei tea, kuidagi istus mulle. Ta oli sõike lihtne mängida vaata. Mm-hmm. Mängisin viie läbi, mul ta ei olnud halb mäng, yeah. nagu ükski Ubisofti mäng ei ole nagu halb mäng, aga lihtsalt ta oli... Teile kuidagi tüüd. Ei olegi, lihtsalt ongi see, et kaua sa mängid seda ühte sama mängu. Mm. Ma arvan, et seal oligi täpselt see sama probleem, mis nagu selles konkreetses intervjuus ja noh, selles nii-öelda pre-order DLC asjades avaldub, kus oli lisaks sellele koerakostüümile oli mingi kuridi ketta heit ja mingi siuke relv. Mm-hmm. Et ja, nagu sa ei lähe kuskile kuridi, sul on mingi karm diktaator ja kõik on nagu hästi siuke tõsine ja siis lähed mingi kuridi, ma ei tea, klooni kingadega ja siis ninaga teed selle ja siis nagu revolutsioon ja siis kindlasti vaadake sellel... mu koera, tal on ratastool raudse koera on mingi automaat ka veel selle mm-hmm. tooli peal selles mõttes on jah, et ta on nagu reaalsusest kaugele ja, no, sa üritad üle disainitud kuidagi või sa üritad teha mingi tõsist asja siis sa paned, ma ei tea, mingi kuredi paned keset teist maailma seda paned kuredi Far Cry 3 plaateregoni, et kuredi draakonid no, sinna kuredi sõjaväljale tatsama, see on täpselt sama case no. Oota, aga kolmes minu meest ei olnud ju siukest mingit väga üle võlli kolmes oli selle balance paigas, et selle vaas mm-hmm. oli lihtsalt mingi kuredi piraatide kapteni siis see teine kuredi hoit oli vist selle mm-hmm. nimi seda oli ka mingi siuke kuredi businessman kes seal mm-hmm. lihtsalt mingit, ma ei tea, privaat armeed omas nii-öelda yeah. ja siis tegid seal ka kuridi mingit hämaraid tehinguid ja seal, jah, pluss nagu see algab sellega, et see kõik on mingi vennad lähevad pidu panema ja siis tõmmavad kuridi triipu kuskil linna. Sõber lastakse sul silmes maha ja siganes. Kuridi keset mängu paned kanepi põlde põlema ja siis mm-hmm. kuridi jääd pilve, nagu seal ei olnud nagu mingit siukest tõsisemat tooni, et võibolla nagu neljas algaski koos Pagan minniga, jah, et seal oli nagu juba sukkest nagu veits tõsisemat seda teemat ja seal oli ka vist kuridi see vastupanu liikumine mingi mm-hmm. tema terrorile mm-hmm. ja siis noh, viies oligi juba, ma ei tea üle võlli aetud usu hullud hull on mingi usu hullud ja siis no, selles mõttes tegelikult teema oli ägas see lihtsalt kehvasti lahendata mm-hmm. et kas mind rämelt täiris on nagu noh, tegelikult isegi see Ubisofti kohta see süsteem, kus ta nagu see mängus edasi liikumine toimus nagu selle perekonna kaudu või siis mm-hmm. on nii-öelda enda bosside kaudu enne. Aga nii nagu selle õeni jõudsid, kellel oli see mis iganes see see kõrdi, jah, lille kõrdi tolm ja hallukain nägema, esse nägema et see oli nagu tegi sunnitult ära tõestatud miks see mäng peaks hull olema
et miks see nagu need samad ratastoolis koerad nagu peaksid relevantsed olema selle mängu No seal oligi minu mõelest nagu Far Cry 5, mis pärast mulle nagu pettumuse valmistas oli see, et see see baas oli mulje, või noh, nagu baas oli lootust andu, et oligi nagu see selline usuhullude sekt ja värk, et sa võitled seal, et see nagu võiks veits tõsine olla, aga siis on seal mingid kuridi kõrvalmissioonid, kus mingi vend üritab, ma ei tea, pullimuna festivali teha ja no, ütleb, et mine kastreeri pulle. No see on see Watch Dogs see teema tegelikult juba enne. No kuule see ka veits, et sul on mingi mis iganes, jagad enda karule, jagad käsklusi võta pitsu, tapa ja. Et nagu selles, nagu Newton natukene tõmbas veist tagasi, et ta tõmbas rohkem balansi seda, aga no ta oli okei, okay, jah. Oma settingu see oli. Aga lihtsalt see lõpupost oli pask, lõpupost oli totaalne sit. Aga no samas viie, minu mõelest viie nagu üks kõige geniaalsemeid nagu isegi asju, mida võibolla ei näinud nii tugalt ette, oli see, et nad ikkagi see lõhku lasid lõpuks. See oli tüüne, et sa lõpetasid mängu ära, et pakk, et läkski metsa, aga tegelikult teine. Paled see juba on tullud tunde alla, kõik asjad ära teinud, siis vaatad, no tegelikult ei juhtu midagi enne. Ei on tabi. Et see lõpp oli sama nagu natuke frustreeriv nagu, et selles mõttes see oli hea. Vaat, aga mind tea, Far Cry 6, sa tead, mida, mida see mäng endast sisaldab. Mis sa ostad, jah. Mida sa saad sellest, jah. Ma ei tea selles suhtes, et mul nagu tõsiselt on nagu soov, et Ubisoft nagu mingi hetke enda seda mudelit veis muudaks ka, et ausates, mis aastal Far Cry 3 tuli? Nii. 2012, 2011. Far Cry 3? Jah. 12? 12. Jah. Et noh, põhimõtteliselt sul 8 aastat on shooterite osas täpselt sama mudel olnud Assassin's Creedidega, noh, nüüd odus või selle Originiga muutus veits, aga ikkagi nagu sa lihtsalt treid tuimalt nagu ühte seda sama. No lihtsalt, et disainid ümber maailmises üle. Aga no see ei ole uudis kellelegi. Aga nii kaua kui nii ostetakse, nii kaua pole põhjust või seda valemit muud. Ja see ongi see kõige nõmed, mis enne ütlesid, et tegelikult ei ole halvad mängud kui sellised. Mängunad ei ole halvad. Ja sellepärast sa tegelikult ise viitsid mängida ka neid tehti peale. Et ongi, okei, ma ei tea, mida mängida. Aga ma ei ole veel Origins mänginud, tava ei ostan. Arvatavasti nagu meist keegi ei ostaks Far Cry 6 või Originsi nagu selles mõttes, et okei, tuli välja ostan 60 euro, kes mida mängida. Aga selles mõttes sarnaselt see Tsushimale ongi see, et vaatad, et praegu pole väga mida mängida, ma ei tea, ongi 40 euro peal lindlastu või 30 euro peal lindlastu mingi seiliga, tava ei siis mängin. Ja tegelikult sa nagu saad täpselt seda, mida sa ootad. See on see, et sa ei pea mõtlema lihtsalt, nagu sa teed mingid asjad, mis on juba põhimõtteliselt just koos. Käes sees, jah, põhimõtteliselt, saad me öllata. Ma võibolla, jah, et nad ei ole halvad mängud, aga lihtsalt nad on pettumust valmistud sellepärast, et igas osas on tunduvalt rohkem potentsiaali, kui ära kasutatakse. Jah, seda küll. Vot, see oli Ubisoft Forward. Teate, mida Ubisoft Forward ei näidatud? No. Skull and Bonesi. Ei näidatud, tõesti. Väidetavalt on nagu kunagi kirjutasin sellest, see oli mingi aasta alguses, et Skull and Bones on nagu korduvalt uuesti nullist alustatud sellepärast, et keegi ei ole Ubisoftis rahul sellega, mis nad teinud on ja nüüd on nagu see projekt on nagu veits muutunud ka, et sellest on saanud selline nii-öelda live mäng või elav mäng või nagu ala Fortnite on. Ehk siis keskendutakse sellele, et see avatud maailm, kus selle enda laevaga ringi sõidad ja mingid lahinguid ette võtad ja mingid missioone täidad, siis ongi see nii-öelda ajas muutuv. Ja siis sa saad hooaegasid teha ja asju müüa neile. Ja. Selle mängu, üks kõik mõju, ta lõpus välja tuleb, kui tuleb enne. Selle probleem on kõige suurem siin see, et ta tegelikult pani selle Assassin's Creed Black Flagi tuules, kõik olid üli happyd, et see ja see oli üli äge, kuidas see oli lahendatud. Ja siis, kui see välja kuulut, mõtlesid, oh, sellest võib saada, sest Black Flag oli veel relevantne. Ja nüüd on nii palju aega möödunud, et nüüd on ja nüüd on nad nagu igasse mängu toppinud seda laevasõitu, et sul on nagu suhteliselt kopp ees põhimõtteliselt juba, kui sa asjas Ma saan aru, et loomulikult ju vanas Kreekas sõideti laevadega ja Egiptuses juba, et viikingid ka ju vallutasid. No viikingid eriti, jah. Et aga lihtsalt see on nagu siuke it has been done already. Nüüd me ei tea, et ju siis nad üritavad seda Sea of Thieves'i laineharjas sõita. Aga jumal teab, kuidas see välja kukub. No kuna see on Ubisoft, siis võibolla hästi.
või noh, edukalt nende jaoks tähendab pigem. Sea of Thieves'i koha pealt on küll väga üllatav, et see Steamis on nagu mingi top chartis, et... No teile samas ju tegelikult nagu peal, mina olen seda mänginud ainult enne kui ükski expansion välja tuli. Mm-hmm. Ja siis me ikka tagusime seda tund, oli väga nagu lõbus mäng. Olemata selle, et noh, jällegi jättes kõrvale kõik, mis lubati või mõkeda, noh, olemuslikult pidi olema, ei mm-hmm. Microsofti teata alguses, lihtsalt nagu puhtalt vaakumis vaadata, sest oli lõbus mäng, mida mängida. Mm-hmm. Ja nalja sai nagu seal päris ka. Aga see mäng eeldab jälle seda, et sul peab olema sõpru. Sellega on jah keerunud. Mina olen seda mänginud täpselt ühe korra, siis kui see vist Game Pass jõudis esimest korda, mm-hmm. siis me Allariga mängisime ühel õhtul. Mina vist vahepeal Allariga mängisin isegi päris palju seda. Ja siis peale seda ma võib-olla kordagi mängin. Ma olen selle paar korda installinud ja uninstallinud lootuses, et ma hakkan mängima seda. Ragnar lubas ka suure suuga, et hakkame mängima. Jah, aga selles suhtes minu poolest võime mängida, lihtsalt on vaja leida üks ühine aeg, aga Ragnar parvetab seal kuskil hiiuma, vist ei mängi. Ja siis peale seda hakkab ta mängima Death Strandingut PC peal, mida ta mingi kuridi 300 tundel mängib. Kuulake nüüd, rääkides Death Strandingust, siis ma vaatsin seda nii-öelda gameplay klipp ja PC näeb see fucking hea välja, nii et seda isegi arvuti peal tahaks mängida. Jah. Sest 30 versus 60 kaadrit on ikka nagu väga suur vahe, pluss see nii-öelda graafiline pool ka seal veel. Jah, pluss sa saad arvutil välja moodida need tüütud hetked, kui need kredi mustad plönnid tulevad sinna. Jah. Ongi see põhimõtteliselt, sa saad rahus jalutada. Mm-hmm. See on hea, see on positiivne. Jah. Positiivne on ka see, et Devolver Digital lasi järjekordse elamuse välja. Enda saate. Või? Enda saate ja enda, seda ei saa pressikaks nimetada, see on elamus. See on kokemus. Mm-hmm. Shadow Warrior 3 Shadow Warrior 3 kuulutati välja. Mis nägi väga siirjas sämmilik välja kohati. Või no see tüüp nagu, kui ta seal need tulistamise stseenid võid, siis mõlises ka midagi vahel nagu siirjas. Mm-hmm. Muidugi ma olen täiesti selle seeria kauge inim, pa ühtegi Shadow Warriori mänginud. Ma ka mitte. Nii et liigume edasi. Siirjas Sam 4. Ja, mul on see esimene Shadow Warrior peaks olema, või noh, nagu selle reboot ja. Oli minu mõnest Games with Goldis. Seega see peaks olema olemas teine osa praegu Game Passis, nii et selle seeriga on võimalik tutvuda lihtsasti. Aga kõike peale Sea of Thieves'i mängimist, ja. See ootab. Ja Sea of Thieves võib olema 100%-iselt läbi mängitud. Ja. Järgmiseks on Fall Guys, mis on mingi väga värviline multiplayer mäng. Mõtle, mis see oli, mul üldse hetkel ei tule meelda see. Ma ei oska sulle kirjeldada. Shuhei Yoshida igades oli seal videos ja aitas seda sisse juhatada. Mis oli Fall? Fall Guys. Seal on mingid hästi siuksed, mida ümarad tegelased, hästi jah, jaburad. Jah, jah, õige see. Meenutas võid seda pinjata mängu. Okei. Siis järgmisena Carrion, mis on siis, mille ilmumist me juba enne kulutasime. Jah. Yeah. Olia on mingi mäng. See oli mingi pixel graafikaga. Mm-hmm. Mingi mõõga mäng. Jaa, see tundus ka päris huvitav. Jaa, siis Serious Sam 4. Mis oli Serious Sam? Mis on Serious Sam, aga ma ei tea. Kuidagi nagu ei klikki mulle Serious Sam 2 kunagi väga meeldis. Mm-hmm. Ja siis sealt edasi enam ei klikki üldse. See... Tundus äge mäng siis, kui me olime võib-olla mingi 10-15, siis ta oli nagu siuke tore lõbus mäng, tüüp ju vist saatis seal vahepeal perse ka, nii et siis oli kohe siuke haa. See on see faas, kui sa olid emakeele tunnis ja sulle anti õiske ette ja sa otsisid välja, peenis. Ma ei tea, mida sina Eesti või emakeele tunnis tegid. Ja siis viimasena kulutate välja mäng, mida ma ka tegelikult mängisin. Devolverland Expo.
Ah, see oli, reaalselt see ikkagi oligi mäng või? See on jah, free to play mäng, see on okay. Põhimõtteliselt sa käid mingis messikeskuses ringi, kus mida valvavad, see on öösel, mingid robotid valvavad, seda patrullivad koridorid, siis sa saad neid tulistada selle T-särgi püssiga. Okei, okay, sest ma mõtlesin, et see oli nagu lihtsalt selle nagu show jaoks tehtud ei, mingi asi. Ei, see on reaalne mäng, okay. Aga lihtsalt, et see on nagu, sa käid ruumist ruumi, seal on kõik need nagu mängud, mis selles nagu selles videos olid. Ja siis käid ruumist ruumi, vaatad need trailerid ära ja siis sa saad edasi minna. Ja siis lõpus on boss. Okei. Okay. See on mingi, ma ei tea, tund vähem kui tund. 22 team achievementit. Tore siiski. That's the thing. Ah? Ah? On ka või? Jaa. Sa saad mängida seda, sul on arvuti. Aa. Jaa. Aga tead, miks meil meeldis Team Achievementid või? No. See pop-up on igav. Karad, et see on... Jaa, hästi vaikselt. See ei pane isegi tähele. Xboxi peal on ikkagi mingi sündmus või Playkeri peal, et tuleb ette ja võimleb enne seal, aga kõik. Kas Xboxi peal saab seda pop-upi liigutada ka? Jaa. Ja okay. Selle suurus saab ka minu teada muuta, et kas ta annab selle kirjelduse ka, mis sa tegid või ei anna. Väga hea, peaks ära liigutama selle. Ma olen viimasel ajal tähele pannud, et ta on kuskil ebamugavates kohtes. Ma unustasin rääkida, ma mängisin The Messenger Game Passis. Ah, jah. Ja sellega seoses tuligi meelde sellepärast, et mingil päris mitmel korral tuli see achievementi, siis samal ajal nagu jooksin selle kuridi achievementi notificationi taga. Üles saab kindlasti panna sellest, mina minust panin üles selle. Jah, peaks liigutama. PlayStation 5 toodangu mahtu suurendati ja, väidetavalt 50% jah, kui varasemalt oli plaan see, et 2021. Aasta märtsi kuu lõpuks on siuke kogu maailm täidetud eeldatav kogus mingi 5-6 miljonit, siis nüüdseks on see 10 miljonit mis on nagu siuke annab mõista, et Sony on kindel oma müüginumbrites. Sony on oma edus kindel, jah, et arvatakse, et see pandeemia on mõjutanud seda huvi konsooli vastu, et hästi palju peab jätkuvalt kohati toas passima teatud riikides, osad rohkem kui teised. Ja siis analüütik Daniel Ahmadi sõnul võib see nagu viidata sellele, et äkki on hind mõistlikum mea kui varasemalt. Just tahtsin öelda, et tegelikult tore on, et me selle uue generatsiooni saame, aga jätkuvalt praegusel hetkel on kõige olulisem inimestele hind. Et võibolla see, palju sa neid eksklusiive saad mängida, võibolla see niivõrd ei olenegi kui see just, et mis hinnaga sa selle uue generatsiooni konsooli saad. Ja eks näis. Üks neis. No vähemalt on igasugused need 900 euro jutud ära lõpetatud, et neid nagu enne kui konsooli tõelid oli päris palju käi ringles. Aga seal üldse mingi täiesti... Igasugused veidres hindased on liikud. Kõige jaburam, mis ma viimati nägin, oli YouTube video, kus üks tüüp rääkis mingist kõlakast, et ala PS5 hakkab sul maksma eurodes 340 eurot. Nagu see digitaalne ja siis see plaadiga on 399. Et noh, jällegi siuke täiesti mingi lambist võetud summa ja asjad, et... Noh, tuleb, mis tuleb. Jah. Jah, selle kohta me ei tea veel nii palju, aga küll me teame, millised hakkad välja nägema PlayStation 5 mängude karbid. Täpselt samasugused nagu PlayStation 4 omad, ainult et üleval äärt on valge. Mulle väga hästi sõbib. Hmm. Siis mul ongi vaja valget sinna tuppa natuke. Eks siis on kõik, kogu tuba peab valge olema. Mul on vaja natuke valgust enda ellu. Kas sul on pehmed seinad toas? Ei ole. Kas veel, hakkab... veel ei ole. Veel. Kas sul hakkab olema futuristlik mööbel, et see soobiks kokku PlayStation 5? Kas sõike kaardus? Mitu moodi sa plaanid enda tuppa panna? Selle ma panen kappi taha peitu. Lae alla. Ja, mul on ping lägi, et reetselt saaks. No nii. Vot, need olid uudised. On ikka uudised. Need olid uudised, jah. Vaatame kiirelt, ega midagi viimasel hetkel ei ole tuld. Vist tule. Ei ole. See on ainus uudised Pro Evolution Soccer. Järgmisel... ei, oota. Selle aastal on vaheaastal, nad teevad mingi uuenduse lihtsalt praegusel mängudes. Uuel aastal vahetavad mootorit. Eks siis Unreal Engine peale. Okei. Okay.
praegu on neil see, mis on kuridi Fox Engine või? Yeah. That's about it. That's the news. No lähe. Mis teeme nüüd? Teeks no. Kemoka sinu kemoka. Sinu ette vasta, jah. Teeme ühe kemoka. Teeme kutid, teeme kemoka ka või? Teeme see kemaka. Teeme kemaka. Kõik vaatajad, kuulajad saavad kaasa mängida praegu. Mm-hmm. Hakkab viktoriin. Kuulake, pange kuskile kirja ja siis pärast jagage enda tulemust all kommentaarides. Äkki see peaks olema mitte kemo turniir, vaid Allan ja Sten häbistavad ennast. Oh. Ma näen, nüüd on selle asja, me ikkagi tegime, pole amm olnud. 9 kuud pole ühtegi kemoturniiri olnud, eks juba ole? Nii palju. Mm-hmm. Ja ma arvan, et oleks aeg nagu väike reloadet teha. Mm-hmm. Mõnikad väiks pisiksed muudatused on toimunud. Reboot. Oi. Mm-hmm. Kõlab hirmuäratav. Ma panin ametlikult nimeks kemoturniir restart esimene osa. Nice. Kas kogu seis on ka nullitud siis? Jaa, sellepärast ma müüsin endale ühe Maci maha ja mul kõik need kemoturniirid seisud olid seal. Hästi. Ja siis keegi ostab selle. Ja, mis asja see kemoturniir on? 50 aasta pärast vaadatakse seda väda väärtusliku paperina. Jaa. Või no, notepadi failina. Vaata, ma etsin, kus mul on timer. Timer. Kemoturniir reloaded. Kemoturniir 2 hours. Mm-hmm. Nii, timer, vaata, ma olen 3 minuti veel. 1, 2, 3. Nii, ühesõnaga, kes ei mäleta reegleid? Meil on 5 küsimust. Esimesed 4 on mõtetud fakti küsimused. Üritan mingisugust temaatikat hoida, eks ole selles. Mis on muutunud nüüd vahepealsega? 5. küsimus. Viies küsimus on siis loetelu küsimus, mm-hmm. kus te peate teatud aja jooksul nimetama mingisuguse arvu midagi. Ja kui te 5. küsimuse juurde jõuate, siis te peate enne panuse panema, kui küsimus kuulete ja panuse saate panna ühest punktist kuni selle punktide arvuni, mis teil on seni kogutud. Mm-hmm. Seekord on nii-öelda kõik vastused kahesõnalised. Ainult 2 sõna saab olla vastuseks. Kui te ühe sõna täppi panete, saate pool punkti. Mõlemad sõnad saate ühe täis punkti. Near ja cry. Kõik vihjed on sisuliselt ühesõnased, ehk kui te soovite vihjet saata, siis sõna mingil väga lihtsel ja loogilisel kas siis tõlkevormis sarnasuse poolelt või millegi iganes viitab siis vastusele. Mida pekki? Aga kuna te olete väga tugevad ka tänases teemas, mida ma arvan, Ubisoft? Näiteks. Alla nii nägu. Aga siis kuna te olete, ma juba tean, et te olete hästi tugevat tänases teemas, sellepärast, et teil oli meeles minu nimi. Siis tänane teema on nimed. Seetõttu ka kaheosaline, eks ju. Mõtlesin, sinust on tänane episood. Ei ole. Aga olete siis valmis, alustame esimese küsimusega äkki. No alustame esimese küsimusega. Lähme lihtsalt. Kevin Spacey mängis mõrvavalt head rolli 2014. aasta ühes paremini müünud mängus Call of Duty Advanced Warfare. Mis oli tema karakteri nimi selles mängus? Pui, mäletan. Jumma, joo küll. Kes jättis seda meelde? Mitte keegi. No tal oli sükkene klisseelik nimi. Oleks ju küsinud, et mis oli selle mängu nimi, ma oleks kohe selle öelnud, aga mis ta nimi oli? Kes oli see pedofiil, kes mängis Advanced Warfare'is? Wow. Wow, wow. Mis on? No, jah. Mina ütlen ausalt, et ma ei tea. Ma ka ei tea. See on vihje koht, jah. Tahan teada, mis see vihje on. Vihje on üks sõna, rauad, ehk raud mitmuses. No mingi Iron Stoli. Piinlik vaik. Mr. Irons. 2 minutit aega. mis teeme selle 2 minutiga? Jeffrey. Thomas Irons. Thomas Irons, jah. Archibald. No, proovige veel. Putsi mina ei tea. Oi, vabandust. Piip! Ei, no selles mõttes, et kui te olete nagu loobunud ja Vagina Irons. Okei. Jää.
Raudselt oli mingi, mingi väga jabur asi. Oota. No nii, nüüd hakkab tulema. Oota, ma hakkan mõtlema, mis selle... Ma unustasin ära. Advanced Warfare on mu lemmik mäng ever. ei ole. Mis selle fucking tehase nimi oli ja vaata, kus need asjad välja tulid. Kui ma teaksin, siis ma võibolla ütleksin sulle. See oli... Mängiki seda mängi. Need olid need mingid exosuidid olid, mis seal tulid. Exoskeleton suidid või? Jah. Aga see, sellel oli mingi atlas või mis ta kõrata oli, aga ei, atlas. Ei, ma ei tea, mingi kuredi, ma arvan, mingi Thomas Irons oli. Okei, okay, vahetele. Ja teie lõplik vastus on siis... Thomas Irons. No, hästi, ma panen selle kinni. Ja, jah, näete, 50% saite täppi. Ehk pool punkti siit teenisite ja õige vastus on siis Jonathan Irons. Kes teab nagu siin? Oli Joonatan. Jesper Jasper Joonatan. ära. Vaidle. Nii oli kirjas Joonatan. Kevin Spacey. Kevin Spacey. No nii, Joonatan Spacey. Väga põnev. Nii, Martin Sheen, keda tunneme filmidest nagu Apocalypse Now või The West Wing. Tabas enda rolliga üldiselt väga hästi kümnesse. Meie ütleme, et see on kolmeosaline seeriamäng, sellel ei ole neljandat osa Mass Effectis. Mm-hmm. Mis oli tema karakteri nimi? Ma tean küll, milline see karakter oli. See oli see tüüp, kes seal teises osas tutustati. Teises osas oli ta peavillen isegi peaaegu. Seal on veel 2 minutit 45 aega. Jopen puhkuma. Ma ei ole Mass Effecti mängi. Esimest osa ainult. Ta esimest osa käis ka korra läbi. Ta oli kõrgi, ma ei tea, mingi Mr. Negatiiv. See on teine mäng. Ma tean. midagi sellist. Ma ei ole Mass Effecti nii amma mänginud. Peaks ikka ette võtma selle. Alustajalt on meedast, ma soovitan. Jaa. Jääb lippu kõrgi. Jaa. See on kui easy din lihtsalt. Piinlik, aga peab vihje võtma. Võtad vihje. Ja. Vihje on siis üks sõna Google Translateist ja see sõna on tontlik. Umbes sellist tähelt teevad küll tondid. What the fuck? Wow. Ghostly või? Ei, see on... Ei. Ghostly. Teil on varsti pool aega läbi. Teist. Ega nõrg jama on näinud, kui üks mees ei ole kõike mänga maailmas mänginud. Allan, kuidas sa saad meid niimoodi alt vedada? Ma ei jõua kõike mängida. Täitsa pekkis. Ma arvan, Mass Effect on väga hea mäng, mida mängida. Jah, eriti Mass Effect. Sea of Thievesi. Kui sa peaksid üldse mõne Mass Effecti läbi mängima, siis võtta kaks. Jah. Kaks on kõige parem. Seda nad räägivad. Aga alusta ühest. Jah. Esimene mulle väga meeldis. No mis sa räägid, et ei ole mänginud? Ma ütlesin, et esimest. No, ta oli esimese osas ka. Hui, mäletan. Martin Sheen. Filmi näitlejad ei ütle mulle mitte midagi. Aha. Te võite ka öelda suvalise asja veel. Aga teil on aega veel 50 sekundit. 50 sekundit. Tunne, et ma olen kõdagi selle pinge siin õhus ära kaotanud. Jah. See on see, kui sa ei tea mitte midagi, siis ei olegi pinget. Oled juba siuke lõdva. Tal oli siuke villain name oli küll. Milline ta välja nägi üldse? Pimeduses. Tontlik. Imelikud silmad. Kimus sigaretti. Tontlik. Vaatas mingid kuredi planeete või mingid kuredi tähti või mis iganes. Tal oli siuke hästi suur unistajatüüpi, hästi suur tühi tuba, kus oli ainult üks tool. Mingi tšik käis ka seal vahepeal vist. Ta ei olnud unistajatüüpi, see tšik. Ta oli tegutseja. Ei tea. Kõrred, mul on kõige tule praegu üldse ei seosta. Translate pask on ka raus mingi siuke. Tom on nüüd õnnelik. Oleks siis pannud mingi Mass Effecti muusikat. Ei tea. 10 sekundit juba aega üle. Pane mingi Mr. Negative, ma ei mäleta, mis ta on. Mr. Negative on vale vastus. Mis ta on? Mina saan täispunkti. Mis ta on? Illusive Man. Aaaaaa!
Ja. Ma teadsin, et see on mingi siuke asi. Jah, aga päris tubli. Ja. Sa mäletad, kui ta välja näeb, kui ta tuba on, kes tal külas käib. Ja. Ma ise olen oma kohta natuke. Null mälestus. Damn, illusive man, fucking hell. No nii. See oli küll nukker praegu. Mm-hmm. Lähme edasi järgmise Call of Duty selle mänguga. Troy Baker. Troonide mängu John Snow, ehk siis Kit Harington, andis oma hääle just selle nimelisele maniakile Call of Duty. Kas sa küsite nime või? Mitte keegi teada nime. Ma küsin ta nime. Mida perset? Juba küsin. Aga saite aru, mis küsimus oli? Mis selle tüübi nimi oli? Ma ei ole mänginud. Kit Harringtoni poolt. Ma tean, et oli seal. Ta oli vist peavillan seal ka või? Jah. Unustatav mäng, unustatav peavillan. Seal oli Conor McGregor, oli ka mingi ühes kaadris. Oli või? Ta oli see henchman, kes sa sealt kuridi jää pealt üles tõstab. See oli nagu literally Call of Duty, mis nägi nii paskliselt välja, et see ei kutsunud absoluutselt see oli tostma. Kõige lambim Call of Duty üldse. Infinitely. Jah. Ainuke hea asi oli sellega, et sa said selle remasteri sellest Modern Warfare neljast. Ja mulle tundub, et ta kuidagi räägi teemast. Sest ma ei tea, ma võin sul kohe öelda, anna vihje. Jah, anna vihje. Vihje on üks sõna ja see on Selene. The fuck on Selene? Kaas, üks kaas on Selene. Aga see on mingi... Mr. Gassy Boy. Ehk siis sa tahad väita, et tema initsiaalid on see kuridi keemiline tähis, mis Selene on. ZN või? See on Zünk. Ma ei tea, mis see Selene on. Aga ma ka ei tea. Keemia oli mul põhikoolis ja või seal gümnaasiumis kaks. Mine vekki. Miks sa ei võinud võtta nagu mingit? Ma saan, okei, Illusive Man oleks nagu asi, mida me oleks võinud teada ja see oli nagu sõike hea, aga kuridi Call of Duty villain names nagu Jonathan Irons ja Jesper Selene. Ma mõtlesin, et te olete nagu ikkagi mängude huvilised ja te teate kõike. Ma olen kõiki neid mänge mänginud läbi. Üldiselt te teate palju rohkem nimesid siin mingi tegelaste kohta kui mina, nii et ma ei tea seda hetke, ei tunneta ära siis kus te teadmised ära õpead, mida ma edas pidi tunnetama. Mis ma pakun? Sebastian Estonia. Sebastian Estonia. On teie lõplik vastus või? Ma ei tea, mis see võiks olla. Mul pole õrna aimugi. Kirjutage alla kommentaarides, kui te teadsite, mis on Infinite... Kirjutage mitu inimest. Mis oli kõridi? Infinite Warfare või? Ja. Infinite Warfare villani nime. Kelle hääle siis andis Kit Harington. Jah. Ja, nagu ja mida? Ei ole mõtled äkki veel välja. Mida ma mõtlen välja siin? Kus inglis keeles Selene? Selene. Laulja Selene. Ma ei tea. Laulja on olemas või? Ma ei tea, kindlasti on. No, sa tead nimest palju parem. Mr. Irons. Mis on Jonathan Irons the second? Jeremy Irons ei olnud mingi. Jeremy Irons on näitle. Mingi... Kõlge aega Steven läbi. Steven Gass. 15 sekundi pärast. Steven Yes. Ah, my lord. Steven Fart. Yeah. Steven Fart Cloud. Methane. Meth boy. Meth, jah. Mattias Metaan. Ta nagu mõnitad ka veel. Jah. Ma pole õrna jõuagi. Kredi... Pange siis mingi nimi ära. Archibald Evil Face. Ootan, ma sõgin. Ei, see on vale vastus. Oh, milline pekki? Eegi vastus on Seilen Kots. The fuck nagu? Kes tead seda, kuridi? Legendaarne mängu tegelane. Seilen Kots. Seilen Kots. Üsna kefa pea nagu villani nimi küll. Ta oli üldse üsna kefa. Oli jah. Ma ei mäletan üht, et see ei kahtet see nii, kus ta oli. Kas ma ütlen sulle, see mäng ise oli juba nii kefa? Sisuliselt. Seilen võiks Kots seimeda. Selleks... et nüüd teil veel võiduvõimus selleks peate ta vähemalt ühe osa ära arvama järgmisest. Ma olen juba loobunud. Inimesest. Illusive Man. Nii, see tuntud solist või laulja sai nukid veriseks 2004. Aastal ilmunud Chuck Palahniuki raamatupõhjal ilmunud mängust Fight Club. Ehk kellena sa said Fight Clubis või kes oli seal mängus kuulus laulja? Aeg ka, oota ära veel tõsta näpa. Mingi Iglesias. Et sa tõid, Iglesias, pekki. Nii, kas aeg käib?
Ja üks asi, mis mul läks meelest ära, mida teha saate, on kui te kindlalt teate, siis te saate tuubeldada. Kas ma toin tuubeldada? Aga sellisel juhul, kui te tuubeldate ja arvate ainult ühe osa ära, siis te saate ikkagi null punkt. Okei, jah. Meil ei ole väga midagi tuubeldada. Mina saan kaks. Mina tuubeldan. No nii. Tuubeldan. Meatloaf. Ma sain kaks punkti väga vale vastus. What the fuck? Õige vastus oli Fred Durst ehk Limp Bizkiti peal see face. Mul tuli üldse üllatusena, et selle filmipõhjal oli mäng isegi tehtud. Jaa, see oli halb kaklus mäng. Ei, kus juures see oli tegelikult isegi väidatava draamatu põhjal ikkagi mitte filmi peal. Aga okei. No jah, nii päris sellest. Aga ei ole hullu, seis on 4-0,5 vastu. Et vihje oleks olnud, ma ei tea, kui... No tegelikult oleks... Ja tegelikult see oleks vist enni arvamust rohkem kinnistanud. Vihja oleks olnud rockband. See oleks Meatloaf olnud. Ja. Aga pole hullu, Fred Durst oli ja seda te teadnud. Niimoodi. Aga Meatloaf mängis ja oli selles filmis ja. Mm-hmm. Ja. Põhimõtteliselt oli mul ka õigus. Lihtsalt mitte selles kontekstis, mida Tom taatis. Nii, tuleb nüüd viimane... loetelu küsimus. Ja. 3 minutit on aega. Te võite nagu natuke ennast kuidas seda nüüd öelda kõrgemale tõsta või päästa sest seis on 4-0,5 vastu. Aga vähemalt me ei ole nulli ringis. Ja see on positiivne. Aga te siit saate ühe punkti teenida. Jee. Mis on tere. Ja. Ja küsimus on väga lihtne. GTA 5 on kokku 38 tegelast kes on nii öelda storyga seotud jätta siis välja Strangers and Freaks. Palun nimetage. Mis see Strangers and Freaks? Vaata, need on need side missionid, kus sa mingi hulludega kokku puutud. Palun nimetage minu praegu kõige rohkem mängitud mängu, mooditud mängu, GTA 5. Kas see loeb, kui ma loetlen nimet, kes on sinna mängu sisse mooditud? Ei. Tegelastest 17 palun. 17 lappa mu kotte. Tõmavas. Kõrvalt sa küsid mingit siukset mängi, mida ma ei olnud mäng. See on sinu viga. Minu pean mingi fucking keda viite mängu. Kredi, ma mäletan Michaelit ainult. Michael on olemas. Michael on olemas, siis oli see Trevor. Trevor on, jah. Ja siis see kolmas tüüp. See vend, jah. Ja siis ta sõber. Ja ta sõber on ka, jah. Ja siis see... Ja ta koer, jah. Tal oli koer ka. Koer on ka, jah. Ja siis see... Koer oli mingi pupsi, jah. Karguga vend on ka. Jeesus Kristus. Ma mõtlesin, et siin nagu ikka on lihtne. Kuidas see lihtne on? Mis otsast see lihtne on? See on nii palju, kui puutud kokku, kui sa selle mängu läbi oled teinud. Siis oli ju see veel see tüüp ka, kes... Sellest ei ole abi, kui sa ütled. Michael... Michaeli poeg, Michaeli tütar, Michaeli naine. Ei, see teraapia vend oli ka ju. Ja see tennisinstruktor, kellega Michaeli naine nussis. Jaa... See CIA agent. Jaa. Ma ei tea ühtegi nimesid. Franklin. Jaa. Oli see kolmas tüüp. Jaa. Ma ei tea, teistel minna. Oh my god. Franklini boss oli ka mingi tüüp, jah. Jaa, oli. Tal oli autotöökoda alguses. Jaa. Ta nimi kõlab nagu Simsi raha. Mii tea isegi, mis Simsi raha on. Mängi Simsi. Peaks järgmise küsitluse Simsi teemal. Nimeta Simsi tegelase. Surm. Surm, jah. GTA 5. Kes seal veel oli? See mäng ei ole vägivalnud. See raadio tüüp, Trevori sõber. Sa mõtled see, kes neid heiste tegi või? Ei, ma ei tea, kas ta heiste tegi. Lihtsalt mingi kruttis raadiot seal alguses. Siis olid mingid asiaadid või, kes Trevoriga kokku puutsid, kes üks pandi sinna külmikusse või kuhu iganes. What the fuck, ma isegi mäleta sellest asja. See oli väga alguses oli see, mis see on. Ta on siin kirjas isegi. Mingi mister ta oli. Franklini ema. Franklini ema sõbranna. Ei, see on ta ema, see oli ta tädi. Ah, vabandust, tädi. Oot. Vahetele. No, ühe võiksite veel peale kolme peale tegele, see nimetada äkki. Fucking... Koera ei mäleta või? See on mingi... Parrotti on see. Parrotti on. Ma tean lihtsalt, ma tean kõiki neid tegelesi visuaalselt. Nägupidi ei tean, jah. Ma nimesid ei tea. See on see, et... Kematurniiri nägudes põhjel. Sa näed tänavali, siis nagu tead, nagu lefitada, kes kütled. Kes see oli? Kes see oli? See on mingi tüüp.
mäletan, et seal oli see naine, kellega Franklin Ring sõitis ja kelle autot ta bukseeris. Või noh, kellega ta autosid bukseeris. Mm-hmm. Ja see on... Mõtleks üle Citrus Tartel. Ülihjaali. Ülihjaali. 5 versus 0,5. Täiesti pekkis. Aga loeme siis ikka GT5 tegelased ette. Vaat, no. Me olime mäletamist. Michael, Trevor, Franklin. Siis oli Amanda, kes oli ta abikaasa. Kelle Michael abikaasa? Siis oli Jimmy, see fat ass poeg enne. Tracy, see pehmelt öeldes litsis tütar. Okei. Okay. Siis oli Ron, see on see, kes seda raadio kriitis, millest sa rääkisid. Siis oli Dr. Freelander, mis oli see psühholoog, oli perele, aga ta ees nime ei olnud mainitud. Franklin koera nimi oli Chop. Okei. Siis oli Ashley, aga teda ma ei tea, kus ta stooris oli. Ma vaatasin ta pilti ja ma ei mäletanud, kus see veel oli. Siis... Siis oli Aunt Denise, kes oli siis Franklini tädi, kelle juurest elas. Bradley Snyder oli. Casey. Siis Chef, kes Trevoriga metat tegi. Clayton Simmons oli minu mõelest see autoimporter. Siis oli Bollas tegelastest vist Chris ja Dee. Siis Dave Norton oli see FBI agent. Devin Weston oli see miljonäärist jobu. See oli ka seal mängus. Siis Fabian oli yoga instruktor, mis oli Fabian. Siis oli see vene Ashley oli see MMC selle gängiga vä. Ja, oli küll. Siis Kerimov, see venelaste maffia vend Floyd oli see, kes kelle juures see Trevor, kelle onupaja või vaata, Floyd oli see kõige hullem. Rastadega see Trevori sõbergiste, kes kõik peksa sai alguses kohe. Kes kelle mängu korda panime? Mis asja tegi? Ma tean, et Trevor, ma olen mingit videot näinud, kus Trevor pängis mingit sõbra naist ja siis lasi lõpuks sõbra maha või mis iganes Spiker see oli. No see oligi see Ashley see, see teema. Ashley näine või mees. Nii, kus kõrtsime Floydist. Harold Stretch oli mingi palgamõltsutukas, Johnny Klebits, ei mäleta, Kyle oli ka seal. Tahaks näha inimest, kes nagu ütle üks GTA 5 tegelenest tuleb, Johnny Klebits, lebo case. Kirjutage kommentaarides, kas teil oli meeles, mida tegi Johnny Klebits? Kas teil oli meeles mõni tegelane peale kolme peategelase? Kyle oli Trevori peal, Lamar oli see Franklini... Lamar, ja. Muidugi, Lamar. See on see tüüp. Lester... Oli siis ja, Lester, haisti tüüp enne. Need oleks kaks võibolla, mis oleks mingil hetkel võibolla pähed olnud. That's about it. Me jätame see Martin Martioso oli vist see põhi gangster, see kõige suurem gangster, kelle maja oli see, mille Michael sõdiks tõmbas, eks. Ortega, me mäetan, siis Franklini boss seal auto kohas alguses oli Simeon. Steve Haynes oli see üli douche FBI agent. Tanisha oli see, kellega need autosid edas Franklin. Crackhead, sõbranna. Siis kes külmkappi sattus oli Tao. Terrence oli mingi Lamari peal. Wade. Mikä Wade oli? Wade oli see rastadega ja Lloyd oli ta see linnas, kelle see korter sitta täis lendas muidugi. Ja siis oli viimase tegelane, kelle mul kirjas on Vei. Ka mingi japs. Täitsa pekkis. Täiesti pekkis. Ei läinud teil see esimene kemo kõige paremini, täiesti aga pekkis. Järgmine kord uuesti ja paremini ehk ma loodan. Ma loodan, et järgmine kord ei ole küsimust. Nimeta Call of Duty'st need tüübid, kes kuskil nurgadaga maha lasti. Ainus asi, mille üle natukene häbi tunda oli Lucyman, aga üle on kõik lihtsalt what the fuck, kredi Selene. See on suht common knowledge. Tere, ema on sul common knowledge, no. Mitte keegi ei tea, kuredi Infinity Warfare, kuredi peategelase nimi oli, no. Ma ei ole mänginud seda, mis minu kus käisid. Joppenbuh. Miks sa mänginud ei ole? Yeah. Nüüd edas pidi öelda, et kõik faktid, mis sa küsid, pead ise olema enne läbi uurinud ja mängida. Jah, peabki. Jah, jah. Jah,
see on küsimuse GTA 5 kohta praegu. See on common knowledge. Aga olge mausad, et ma olin ikkagi üllatunud, et vähemalt Ironsi ära arvasite. No, see oli tõlkene, see oli kõige lihtsam asi neist nagu. Aga ma ütlesin, et tegemist on mõtetuta fakti küsimus. Oi jeesus, see oli kõige mõtetum. Aga tegelikult siis võiks nii teha, et järgmise selle saate teema võiks keegi välda meile. Mm-hmm. Jah. Kirjutage alla kommentaarides, milline võiks olla järgmise kemoturniiri üldine teema ja jumala eest, et see ei oleks nimed. Ja. Call of Duty nimed. Või täpselt eesnimed näiteks. Ja. Hüüdnimed. Järgmine kord. Nimeta kõikide Ubisofti mängude peategelaste nimed. Okei, see oleks lihtsam. Nagu Assassin's Creedist tõmbad juba kõrdi Altairi ja Ezio ja Connori ja selle neljanda tüübi. Mis asja? Neljanda tüübi. Black Flagi tüübi. See oligi Connori. Ei, Connor oli kolmas. Aa, ta oli seal ka lihtsalt. Jah. Mingi Edwards oli? Võt. Edwards oli perekond nimi. Pool punkti. Black Edwards. Pool punkti. One legged. Jep. Arno oli viiendas. Arno oli viiendas, jah. See on minu vast päris piinlik, et sa tead nii palju hästi Ubisofti mängude. Küsind Ubisofti, oleksin küsind sellest midagi. Ja ma ikka. Joh, ei tii. Kohtume teiega järgmisel nädalal. Tšau.